Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλό μήνα να έχετε και χρόνια πολλά όσους γιορτάζουν σήμερα, γιατί είναι των Αγίων Αναργύρων. Έχω ανοιχτό και live στο Twitch, παρακολουθώ ένα κανάλι μόνο και μόνο για να πάρω το drop. Θα το συνεχίσω μετά το live. Μου έχει μείνει 7%, δεν πειράζει. Χαλάλι σας. Χαλάλι σας, παιδιά. Καλό μήνα. Χρόνια πολλά για ποιο λόγο, ρε? Για τους Αγίους Ανάργυρους, για ένα άτομο σε, σε κάθε νομό. Σιγά, σιγά. Γεια σου, ρε Γκώστερ. Άντε να δούμε τι θα γίνει και σε αυτόν τον μήνα. Προηγούμενος καλά ήτανε. Έχουμε καλά νέα βέβαια για αυτόν τον μήνα. Έχει βέβαια με κάποιες μέρες τώρα, δεν ξεκίνησε σήμερα. Αλλά πλέον το YouTube σας γράφει κανονικότατα όσους έχετε adblock. Οπότε, στην υγεία σας. Αχ, να χαιρόμαστε το ριρί του καναλιού, να είναι καλό Αργυράκος. Να τον χαιρόμαστε. Γεια σου ΕΠ, γεια σου Σταυρούλα. Γεια σου Κωνσταντίνε Αβελκίου, γεια σου όλους τους έρχεστε σιγά σιγά. Καλά να πάθουν, μπράβο Γκώστερ, και εγώ αντίστοιχα. Θα χεστώ στο χρήμα από εδώ και πέρα. Μουα. Και ο Γκέικ δεν ξέρω αν είναι ανάργυρος ή πιένει από αλλού, γιατί έχει και άλλους παρόμοιους. Να σε γελάσω, Σάκη. Δεν ξέρω αν έχει live αυτή τη στιγμή στο Τρόβο. Πήγαινε ρώτα τον, αν γιορτάζει σήμερα. Δύσκολος μήνας ο Νοέμβριος, γιατί παλικάρι μου. Προς το παρόν έχουμε καλοκαίρι ακόμα. Τώρα τελευταίες 2 μέρες, επόμενες βασικά 2 μέρες, θα έχει λίγο βροχοπτώσεις εδώ πέρα. Συγγνώμη για την ερώτηση, επειδή τα τελευταία χρόνια είσαι λίγο απόμενο. Το Δημήτρη έχει γίνει. Έχει πεθάνει ο Δημήτρης, Αντώνη μου. Τον χτύπησε ένα φορτηγό, δεν έφτασε αυτό και μετά πέρασε και ένα δεύτερο φορτηγό από πάνω. Γιατί αν τον δεις τον Δημήτρη πως έχει γίνει, ένα φορτηγό δεν φτάνει πλέον. Να ξέρεις. Επειδή είναι τα 3 νη. Τι? Ποια είναι τα 3 νη? 3 νη. Σε φορτηγό πάει το φορτηγό. Ναι, την Παρασκευή θα κάνουμε μνημόσυνο live. Να έρθείτε να τον θυμηθούμε όλοι μαζί. Καφέ σχεδιάζουμε και το μνημόσυνο. Για ακόμα ένα μνημόσυνο θα γίνει. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει ήδη 3. Αν θυμάμαι καλά. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος. Αλλά τι είναι ένα ακόμα για έναν άνθρωπο τόσο σημαντικό στη ζωή μας? Κάθε λίγο και λιγάκι. Να μην κάνουμε και ένα μνημοσυνάκι. Αν έχει κόλληβα, έρχεσαι. Αν έχει κόλληβα, και εγώ θα ερχόμουν. Να σου πω την αλήθεια. Γαμάν τα κόλληβα. Ο μοναδικός λόγος τον οποίο πηγαίνω σε κηδείες είναι τα κόλληβα. Πριν λίγες μέρες έμαθες τι είναι τα κόλληβα. Αν θα έχει μνημόσυνα για το φορτηγό, δεν ξέρω. Μας νοιάζει. Δεν πάει ότι εμείς ενδιαφερόμαστε για τους δικούς μας ανθρώπους, ο καθένας ενδιαφέρει για τους δικούς του ανθρώπους, για τους υπόλοιπους δεν νοιαζόμαστε. Έτσι δεν είναι το στάνταρ? Χωρίς ταφίδες, ναι τώρα, αν και δεν είμαι τεράστιος φαν της ταφίδας, κόλληβα χωρίς ταφίδες είναι κόλληβ. Δεν ξέρω. Τα πάντα μνημόσυνα θα έλεγα. Πάντα τα κόλληβα ήταν με σταφίδες από ό,τι ξέρω. Για να βγαίνει και έκδοση άνευ για εσάς. Μόνο ζάχαρη και το άλλο πράγμα που βάζουνε, τα κόλληβα. Αναφέρεσαι στα actual κόλληβα. Γιατί δεν είναι κόλληβα το πιάτο, κόλληβα είναι το εκείνο το υλικό, νομίζω. Μπορώ να κάνω και λάθος, έτσι. Δεν νομίζω. Κάτσε να κάνουμε την πρώτη μας χαρμόσυνη έρευνα. Κόλληβα. Συνταγή της Αργυρός. Άμα λέει Αργυρό ότι το σιτάρι, μπράβο σιτάρι, έχεις απόλυτο δίκιο, είμαι βλαμμένος. Σιτάρι, κρυσταλλική ζάχαρη, σουσάμι. Τι? Πας καλά ρε Αργυρό, ποιος βάζει σουσάμι? Πρώτη φορά βλέπω σουσάμι στα κόλληβα. Πάμε να δω το πετρετζίκι τα κόλληβα. Για να δούμε. Σιτάρι και αυτός βάζει σουσάμι. Α, βάζουν σουσάμι γενικά, γιατί εγώ την αλήθεια δεν ξέρω σουσάμι στα κόλληβα. Σιτάρι, άχνη ζάχαρη αυτός, όχι κρυσταλλική. Και σουσάμι. Μερικοί βάζουν ρόδι και γαρίφαλο. Δεν την ξέρω αυτή την έκδοση. Να σου πω την αλήθεια, με ρόδι και γαρίφαλο.
Εδώ βέβαια ο Πετρετζίκης βάζει και γαρίφαλο. Και φρυγανιά. Τι έχεις κάνει ρε μαλάκα, σαλάτα έχεις κάνει εδώ, δεν κόλληβα αυτά. Όχι τρέντουλες με τις μαλακίες, κλασική συνταγή. Λοιπόν, κόλληβα. Κλασικά κόλληβα. Πολύτικη συνταγή, μπράβο. Γιατί έχω και κάποιες ρίζες. Μη βλέπεις που μας την πήρανε, την ξαναπάρουμε. Μουλιάζει από βραδείς. Από βραδείς το σιτάρι. Μ' άρεσε που γράφουνε μουλιάζω από βραδείς το σιτάρι. Δεν γράφει το μουλιάζω όλο το βράδυ. Την επόμενη βράζω το σιτάρι σε μια ευρύχωρη κατσαρόλα με 3 δάχτυλα νερό να το σκεπάζει. Μπλα, μπλα. Τα υλικά δεν τα έχεις πουθενά. Μου έχεις μόνο... σιτάρι, αλεύρι, μπισκότα petit beurre, καρύδια, σταφίδα, κουκουνάρια, κανέλα, άχνη ζάχαρη και έχει μετά άσπρα και ασημένια κουφέτα. Αυτά είναι προαιρετικά βέβαια. Και τα έχω δει και αυτά. Θυμάμαι τα ασημένια να πω την αλήθεια. Ρόδι και κάτι πράσινο, γιατί ο μύθος λέει πως οι νεκροί βλέπουν έντονα το κόκκινο και το πράσινο. Τι είναι, σκυλιά είναι οι νεκροί? Βλέπουνε μπλε, πράσινο και τέτοια, είναι δυνατόν? Μαϊντανό, τι λες μωρέ? Εμείς είχαμε κάνει κόλληβα με ρόδι. Κοίταξε, αυτό είναι φαντάζομαι αναπεριοχή πώς το έχουν τις διάφορες αναλλαγές που έχει στο ίδιο πιάτο. Αλλά εγώ δεν ξέρω, δεν έχω δει ποτέ κόλληβα με ρόδι. Ή τουλάχιστον αν το έχω δει μπορεί να το έχω δει μια φορά και να μην μου έκανε καθόλου καν εντύπωση. Κάπως έτσι. Αυτό τώρα εδώ πέρα που βρήκα είναι λίγο έτσι πιο στα κόλληβα της εποχής μου. Εκεί πρώτος παγκόσμιος και τέτοια. Χωρίς τον Πετρετζίκη, το Καραγκιόζη που με βάζει παξιμάδι, την άλλη την Μπαρμπαρίγου που με βάζει, τι έβαζε, δεν θυμάμαι, αλλά θέλω να τη βρίσω. Τέλος πάντων. Αλήθεια λες. Καλά μαθαίνουμε, το πιστεύουμε. Η αλήθεια είναι τώρα. Πάει ο Δημήτρης, πάει και ο καφές. Όλα πάνε. Όλα πάνε. Τώρα ξεμείνατε μόνο με μένα, Βαντώνη. Κατάντια από εδώ και πέρα. Αυτό που μπαχάσει είναι στοιχείο. Σιτάρι με ρόδι πάντως έχει τύχει να φάω, αλλά δεν συνηθίζουμε, πιστεύω, στα τρίκαλα έστω. Ναι, εντάξει, θα είναι σε αναπεριοχές, παιδιά. Κάθε περιοχή θα έχει και τις δικές τους διαφορές και τα σχετικά. Στην Κρήτη τα φτιάχνουμε με ρόδι. Μπορεί να κάνει νησιώτικο αυτό με το ρόδι. Αλλάξουμε θέμα γιατί τους ξανά άνοιξε η όρεξη. Δικό σου πρόβλημα. That sounds like a you problem. Εγώ το μοναδικό που έφαγα το βράδυ ήταν αυτό. Πήγα για περπάτημα και πέρασα από ένα σούπερ μάρκετ και τσίμπησα αυτό το οποίο έχει 250 γραμμάρια πρωτεΐνη. Είναι 10 γραμμάρια ανά 100. Είναι 250. Quick muffs. 25 γραμμάρια πρωτεΐνη. 365 μέρες ευεξία θα έχω από εδώ και πέρα. Το λέει εδώ. 365 μέρες ευεξία. Έτσι. Έχει φανάρι για να μπει στο παράδεισο, γι' αυτό και το κόκκινο και το πράσινο. Ξεκάθαρα πρόκειται για νεοέλληνες και όχι κλασικούς, αυτούς με τα κέρματα στα μάτια. Ο Έλληνας πρέπει να περάσει με κέρμα στο μάτι. Αν δεν έχεις χρυσό κέρμα στο μάτι του νεκρού, πάει άπατος. Να σας πω για το νέο εθισμό που είναι τα FMV, τι είναι το σημερινό παιχνίδι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα, Γιάννη. Όχι, δεν θα σου πω. Ωραίο αυτό το μευγάλ. Μ' αρέσει που το μευγάλ το έγραψες με κεφαλαία. Κατάλαβες, έπαιξε διαφήμιση. Είναι εκεί που δούλευα παλιότερα. Πριν να πιαστώ αποκλειστικά με το κανάλι, δούλευα στην αντιπροσωπεία της μευγάλ εδώ πέρα της περιοχής. Οπότε μπας και πάρουν καμιά πώληση. Αν έχεις χρυσό δόντι, πρέπει να το βγάλεις και να το βάλεις στο μάτι. Αλλιώς θα μπερδευτεί ο χάροντας και θα το ψάχνει. Δεν κοιτάει δόντια, δεν είναι νεκροθάφτης. Εντάξει, αν είναι δυνατόν. Για βράδυ κάτι μήλα έφαγες. Καλά είναι τα μήλα. Πόσα μήλα έφαγες για βράδυ? Τι εννοείς μήλα? Για βράδυ ένα μιλαράκι μια χαρά είναι. Γεια σου ρε Μάρκου. Επίσης οι διαφημίσεις με βγάλουν μόλις μπήκες, μας ακούνε. Μας ακούνε. Επίσης πλέον δεν μπορείτε να γλιτώσετε και τις διαφημίσεις. Αναγκαστικά τις βλέπετε όλες. Έτσι μπράβο στο θείο Θόδωρος. Να πάρει μπουκάτι. Γιατί στην Ελλάδα έτσι πάει.
Άνοιξε οικογενειακό παγωτάκι 1,5 λίτρο βανίλια σοκολάτα. Κυμπάρης ο Αντωνόπουλος. Κυμπάρης. Αυτά είναι. 1,5 λίτρο κιόλας. Το καλό που σε θέλω βέβαια να το αδειάσεις. Αλλιώς, γιατί το άνοιξες? Καυτερό μπέργκερ και πατάτες με σως τσένταρ. Ήρθε και ο άλλος, ο καρδιακό. Καυτερό μπέργκερ. Το καυτερό ανοίγει, όχι φλέβες, άλλα πράγματα. Το πατάτες με τσένταρ κλείνει αρτηρίες. Εγώ τι έφαγα για βράδυ, θα παραγγείλω πίτσα μετά το live. Όχι, αυτά κομπήκανε, Τριστάν. Εγώ για βράδυ, όπως είπαμε, πήρα λίγη πρωτεΐνη, κλατς, έτσι, high protein. Βρήκα και ένα άλλο που είχε με ασπράδι αυγού, το οποίο ήταν φυσικά πολύ πιο... είχε πολύ περισσότερη πρωτεΐνη ανά γραμμάριο, αλλά ήταν πανάκριβο συγκριτικά με αυτό. Και δεν ήταν και τόσο μεγαλύτερο να πεις ότι αναλογικά άξιζε. Δεν θυμάμαι τη μάρκα, αλλά ήταν σε χάρτινο τέτοιο. Τον έχασε στο μόντ σου, φάε τα κόλληβά μου. Πού τέτοια τύχη? Ένα ξινόμιλο και ένα από τα κόκκινα. Τι για ποικιλία? Μπράβο, η ζωή ξέρει. Κοπήγα, πάω περπάτημα πλέον και κάνω γυμναστική στο μικρό μου προσωπικό γυμναστήριο. Με βγάλει να βλέπουμε χορηγίες στους γκρέμερς. Μπα, άχρηστη είναι εδώ της περιοχής. Γεια σου, ρε Black Hat. Καλησπέρα, παλικάρι μου. Καλό μήνα και σε σένα. Αν έχετε κάνα φίλο αργύρι ή αργυρό, όπως κοιτούσαμε την Μπαρμπαρίγου πριν που την έβρισα, να τους χαίρεστε. Είναι η μέρα τους σήμερα. Μόνο σήμερα. Από τις 12 και μετά αγνοήστε τους. Απλά σβήστε την επαφή. Είδες και τώρα ένιωσα λίγο άσχημα που έβρισα την Μπαρμπαρίγου. Τώρα θυμήθηκα ότι θα μας λέω και για τη Herbalife. Δεν είμαι τέτοιος. Δεν είμαι τέτοιος, παιδιά. Ακόμα και να φτάσω στην κατάντια και το μοναδικό λόγο τον οποίο σκέφτομαι ότι μπορεί να φτάσω σε αυτή την κατάντια, ίσως για κάνα λόγο υγείας μπορεί να προκύψει σε αργότερα χρόνια μου, ώστε να γίνω χορτοφάγος ή κάποια τέτοια μαλακία, αντί να το διαφημίζω, θα το κρύβω. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Εκτός αν με πληρώνουνε. Αν έρθει η Herbalife και μου πει, κάνε τον. Ποιος το έγραψε, ο Αντωνόπουλος? Όχι, ο Τριστάνος. Κάνε τον Τριστάνο να ψωνίσει. Εκεί και έξω από την πόρτα σου θα έρχομαι. Πετάω πετρούλες στο τζάμι την ώρα που κοιμάσαι. Ξύπνα. Γιατί Herbalife σε είπα. Έτσι θα γίνω. Όντως ξέχασες να πεις κούση καλό μήνα. Κοιτούσα εγώ το chat, το ψάχνα, το περίμενα. Κάλιο αργά παρά ποτέ. Δεν πειράζει. Καλό μήνα και σε σένα. Είναι να κάνω χορηγία με το άλλο που βλέπω στην τηλεόραση, τα οποία τα θυμάμαι μαλάκα από τότε που ήμουν παιδί. Αυτό το πράγμα πώς δεν έχει ξεπεραστεί ακόμα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Αυτές οι μαλακίες με τη λιπαναρόφηση. Δεν θυμάμαι πώς λέγονται τα στούντιο και τις μαλακίες αυτές. Που λένε να χάσετε γρήγορα 50 κιλά. 50 κιλά μαλάκα είναι ένας ολόκληρος άνθρωπος. Θα χάσεις αυτά κατευθείαν με ένα ρούφημα και θα έχεις προβλήματα υγείας μέχρι τους επόμενους 3 αιώνες. Την μπουγκάτη που θα κερδίσουμε τη διαφημίση του YouTube, τι θα την κάνω στα κατσάβραχα δρόμου της Περαίας. Καταρχάς δεν είναι κατσάβραχα. Έχουμε το καλύτερο τσιμέντο εδώ πέρα στην Περαία. Κατά δεύτερον, μπορώ να την πάω μέχρι το αεροδρόμιο και ούτε καν στο αεροδρόμιο, γιατί ο δρόμος από το αεροδρόμιο προς Θεσσαλονίκη είναι σκατά. Σκατά. Έρχονται ξένοι, λένε να πάνε Θεσσαλονίκη, που και Χαλκιδικοί να θέλουν να πάνε τον ίδιο δρόμο περνάνε. Περνάνε από ένα σκατόδρομο που είναι όλα σπασμένα, όλα κατεστραμμένα, μέχρι και το πηγαίνω και το γυρνάω. Αλλά μέχρι εκεί είναι ωραία. Είναι μια χαρά. Μια χαρά. Για τα ελληνικά στάνταρ είναι δρομάρα. Μετά βλέπεις κατσίκια. Αλλά άμα πάρω μπουκάτι θα την πουλήσω. Θα την αγοράσω και μετά την πουλήσω. 1 ευρώ παραπάνω. Τίποτα σε χορηγία καφέ δεν παίζει που καταναλώνουμε και ποσότητες. Μπάντονόπουλε. Δεν ξέρω. Δεν μας συμπαθούν γιατί λέμε την αλήθεια ότι ο καφές κάνει κακό.
Όλο για φαΐ μιλάμε, αλλά κάποιος να μου αφήσει χέρι ελεύθερο για να βοηθήσει την πλήση του μυστηρίου. Κουφόπουλε, καταρχάς, πάρε τα εύσημά μου, πάρτα. Τα είδα, δεν άνοιξα πολύ δάχτυλο για να μην δημιουργεί παρεξήγηση. Πάρτα τα εύσημα, γιατί παρακολουθείς τα stories στο Instagram. Δεν βάλατε κέρμα στα μάτια της θείας σου, πήγε άπατη. Έλα ρε, ψυχούλα, η καημένη. Μπορεί να δανείστηκε από κανέναν άλλο που τον είχαν βάλει παραπάνω. Μην είσαι τέτοιος. Να την πάρω και να μου την τρακάρουν με τίποτα στο τότε. Άμα ήταν έτσι, άδειοι θα ήταν οι δρόμοι. Άμα δεν πέραμε αυτοκίνητα γιατί φοβόμαστε μην μας τα τρακάρουν οι άλλοι, μέσα στα σπίτια όλοι, από τις κουρτίνες έτσι τα κοιτούσαμε έξω. Όχι. Ή άμα να πάρω αυτοκίνητο, δεν θα πάρω μπουκάτι, θα πάρω monster truck. Για να μπορώ να κυκλοφορώ. Με άνεση. Πάνω από όλους. Λοιπόν, έχει πάει ήδη και 16, Και αυτό δεν είναι και πολύ μεγάλο. Εν τω μεταξύ αυτό βγήκε το 18, αν δεν κάνω λάθος. Δεν είναι φετινό παιχνίδι. Αλλά και είναι πάλι από την Wales Interactive, η οποία μόνο αυτή κάνει FMV. Και για να απαντήσω στην ερώτηση νωρίτερα που μου κάνετε γιατί FMV πλέον, πολλά FMV, γιατί μου στέλνουν κλειδιά. Δεν φταίω εγώ. Subtitles on, voiceovers on, 256.340 ναι, full screen on, brightness on, volume on, back on. Δεν βλέπεις κολοκύθες για το κολοκύθι στο στούντιο να γιορτάζω. Χθες, όπως είπα, Παναγιώτη, είχα τηγανιτά κολοκυθάκια. Και ήταν, όχι τζατζίκο τέτοια, ήταν πιο πολύ σαλατο τέτοιο, με μπαλσάμικο από πάνω και ήταν λουκουμάκι. Πήρα κάτι μακρόστενα ψωμάκια που έχει συσκευασμένα τέτοια, τα άνοιξα, έβαλα μέσα τζατζίκι, μαρούλι, ντομάτα, κολοκυθάκι τηγανιτό, πιπεριά φλωρίνης και κολοκυθοκεφτέδες. Ήταν ψιλοβίγκαν το γεύμα, αλλά που και που πρέπει να τρως και κάνα χορτάρι. Και το έσκησα, πάρα πολύ ωραίο. Μ' άρεσε γιατί είχε πάρα πολλές γεύσεις ταυτόχρονα, όλες μαζί. Ήταν ένας οργασμός για τον ουρανίσκο μου. Το Φεβρουάριο, εμείς απόκριση δεν κατάλαβα πότε αλλάξαν οι γιορτές μας. Ζωήτσα μου, welcome to the jungle. Στον σε Χριστούγεννα, μπράβο. Έτσι όπως πάμε. Λοιπόν, πολύ δακρύβρεχτη η μουσική. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σκουπίστε χέρια να είστε έτοιμοι να βοηθάτε, έτσι. Κανονίστε την πορεία σας. Δεν το λύσω μόνο με το μυστήριο. Όπως πάντα. Βλέπεις να γίνεται του Αμβρόσιου. Θα το δούμε. Θα το δούμε πώς θα εξελιχθεί. Καταρχάς, τι είναι αυτό το zoom εδώ πέρα. Ship Shifting Detective. Αυτός είναι ο detective στα μικροκύματα. You're listening to Radio August. Radio August. Dark Nights. Υπότιτλος. It's 5 o'clock and I'm Alice Monroe with your August update. August police are appealing for information following Έχει μια υπερφυσικό, το λέω για τον τίτλο. Έχει υπερφυσικό. Miss Shore's body was discovered last night. Chief Dupont is calling the crime a violent and despicable act. Κάποιον σκοτώσανε. Anyone with information about the murder is urged to get in touch via the department's confidential tip hotline. It's horrible, Poe. Indeed it is. Το τρομακτικό το πιάνω. Επίσης έμαθα ότι σε κάθε playthrough αλλάζει ποιος είναι ο δολοφόνος. Για να μπορείς να ξαναπαίξεις το παιχνίδι χωρίς να μην είναι ακριβώς το ίδιο, να έχει λίγο replayability που ψάχνουν όλα τα παιχνίδια να έχουν. Who are you? Who the fuck are you? Sam λέει εδώ. Τι σκουπίδι, να το πετάξεις στον κάδο, τι φάση. Who are you? Τι αρχή Skyrim είναι αυτή. Rewind. Έχει διαφορετικά τέλη, ναι. Πάλι την αρχή, το πάμε. Τι, με δουλεύει τώρα. You're listening to Radio August. Dark Nights with Poe and Monroe. It's 5 o'clock and I'm Alice Monroe with your August update. August police are appealing for information following the murder of 21-year-old Dorota Shaw.
Miss Shore's body was discovered last night. Chief DuPont is calling the crime a violent and despicable act. Anyone with information about the murder is urged to get in touch Παίζω αλήτικα παιχνίδια. Εγώ θα έλεγα τεμπέλικα παιχνίδια, Θοδωρή. It's horrible, Poe. Indeed it Γιατί is. έκανε restart? Ωραία. Θα μου πεις το ίδιο πράγμα τώρα, σε χαστούκίσω. Ετοιμάσου. You need to learn when to keep your mouth shut. Σπατ! You know why you're here, don't you? Strong silent type. Μάλιστα. Yes. Then humor me. Ήρθα να The λύσω. dead girl. Τι? And this. Τι είναι αυτό? What exactly were you thinking? Δεν σκεφτόμουν. You have one job. Ναι. Don't get Α, caught. οκ. Do you think you can do that this time? Ναι ρε, άνετα. Να πω yes τώρα ή το μετανιώσω? Πω yes. It's a rhetorical question. You're going to a town called August. Οκ. Find Chief DuPont. Γιατί έχει γαλλικό He's gonna όνομα? think you're someone else. This person. Α, και τώρα θα αλλάξουμε μορφή σε αυτόν τον άνθρωπο. This is who you are now. Understood? Ναι. Είναι και αυτό ρητορικό? Ρητορικό θα είναι. Κάτσε, μην ψαρώσουμε. Understood? Α, είσαι σκληρός τύπος. Καλά, θα απαντήσουμε yes. Αχ, βρε μπαγάσα, να ήταν VR, να είχα If χέρια. someone so much as sniffs that you're different, Ναι. you'll be deprecated. Deprecated. Α, δεν το πιάσατε. We expect you to use your ability. Just don't get caught. Αχα. And never, ever change into a child. Γιατί να το κάνω αυτό, δεν έχει πλάκα. August resident Mia French is celebrating the return of her missing pooch, Barley. The 8-month-old Basset Hound puppy was found outside Daryl's Chicken and Ribs. Μικρό. And that's 5 o'clock with Poe and Monroe. I'm Violet. Welcome to the guest house. Γεια σου, Violet. There are some rules. Για πες. In particular, no shoes in the guest house. Άμα καθαρίζεις μέσα. Carpet's priceless. Αχα. Now, how Θα long βάζω are και you εκείνα staying σαν for? σκουφάκια για το κεφάλι στα πόδια. Ποιος? Δημήτρη Λίβα. Κατάφερα και γύρισα σωστά αυτή τη φορά, έτσι το είδατε. Πού σε αφεντικό έπαιξε στη δουλειά και σε κάνω τελευταία. Όλα καλά, ρωτάς έτσι, γιατί έχει την καρδούλα τη ρημάδα εκεί πέρα. Τι βάλατε την καρδιά εκεί, κόβει το chat γάμο. Υποθέτω ότι ρωτάς, Δημήτρη. Όλα καλά. Συγγνώμη, έπρεπε να απαντήσω να μην σε νοιάζει. Θα ήταν πολύ πιο αστείο. Αλλά άργησα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το Ριτσάμπ 13 μήνες. Να είσαι καλά, ρε. As long as it takes. Yes, the chief said it may be a while. I can see you don't mind getting your hands dirty, though. Εξαρτάται. There's not been many visitors of late. Perhaps the murder will bring some tourists in. Murder, visitors, παρόμοιο. Παρόμοιο. It's just you and some tarot readers at the moment. It's deathly quiet. Deathly quiet. The murder? Yes, the murder. You haven't spoken to the chief yet, have you? Chief? Τι Chief φάση? DuPont. He's the one who booked the room Απολοβοτομή for you. ήρθαμε. You look lost. You should probably go and speak to the chief. Okay. Your room is just down the hall, last on the left. It has its own back door. The chief said that's the way you'd like it. Just finishing. Τι κάνεις και finishing? Το πιάτο σου είναι άδειο. Απλά ψάχνω το δωμάτιό μου. Yeah. It's a big place. Hi, I'm Bronwyn. Σταθερός. Α, Sam ή Sam τώρα, εντάξει. Pleased to meet you, Sam. If you'd like a reading. Αργότερα. Να βρω το δωμάτιό μου πρώτα, να βγάλω τα παπούτσια γιατί η άλλη θα μου κόψει τα πόδια και έρχομαι. Εντάξει, δώσε με 2 λεπτά. That sounds super. Τι σούπερ, I'm in μωρή, room ποιος 1, μιλάει that's έτσι? down the hall. Lorraine's in 2, Lexi's in 3. And which room are you in, Sam? Στο 4. Last one on the left. Good. We're neighbors. Just knock if you need me. Δεν υπάρχει περίπτωση χρειαστώ. Okay, so I'm just going to imagine somewhere else.
And Go to your room. Πάμε πρώτα στο δωμάτιο. Κάνουμε ένα ντουζάκι. Να μην πάμε στον αρχηγό και είμαστε μυρίζουμε σαν σκύλος. Εδώ δεν μας έδειξε πώς μοιάζουμε, έτσι. Μας έδωσε το φάκελο πώς θέλει να αλλάξουμε, γιατί υποτίθεται αυτή είναι η δύναμή του Ντετέκτιβ. Μπορεί να αλλάζει μορφές. Να μοιάζει με άλλους ανθρώπους. Αλλά δεν έχουμε την παραμικρή ιδέα πώς μοιάζουμε. Θα δούμε καθρέφτη μήπως. Έχει ένα καθρέφτη εκεί. Leave shifting locked. Τι εννοείς leave? Δεν έχω καμία επιλογή. Απλά θα με κάνεις tour του δωματίου τώρα. Δεν έχει καν πρόσωπο εδώ πέρα. Πρέπει να περιμένω για να πάει η κάμερα κάπου. Κάτσε λίγο, να το αφήσω λίγο 2 λεπτά. Όχι, κοιτάμε το κρεβάτι. Ούτε να πληθούμε, ούτε τίποτα. Άντε να φύγω. Λίγο περιοριστικό αυτό. Χέλεκαμπ. Visit Chief. Good, you got my message. Όπα, σιγά κατευθείαν. I wasn't sure you'd come, but I suppose you're between jobs? Ναι, αυτό ακριβώς συμβαίνει. Είμαι ο Σαμ. Well, we both know that's not true. But I like it. Sam. That's your cover now. So, the job. Για πες. Dorota Shaw. 21, accomplished cellist, redhead. Strangled. Ω, I never έγκλημα did it, I need πάθους. proof. It's the tarot readers. Γιατί οι tarot Because they readers? predicted it. The older one, Bronwyn, she came into my office last night talking all crazy and saying Dorota was in trouble. I did my best not to lock her up. Τρελή. It all sounded crazy to me. Tarot, the spirit world, cards that move, trans-dimensional thingamajigs. Γεια σου, Τζον Ματ. Παιχνιδάρα. Smoking something. Δεν θα καταλάβουμε Χριστό, αλλά είναι ευχάριστο. Δώσε μας λίγη περισσότερη αξία. Γιατί δεν είναι στη φυλακή τότε? Because things. I don't have enough on her. That's Ισχύει τώρα, επειδή ξαφνικά η άλλη ήρθε και σε είπε ότι το είδε στα χαρτιά. Όλα καλά, Chief. Σε παρακαλώ, είμαι ο Σαμ. No play ο άλλος. Okay. I'll be telling everyone that you've been hired by the Shaws because obviously local law enforcement is either too incompetent or too overworked to solve anything. That gives you a license Πολύ to talk to people. καυστικός. But Ναι. only notionally. Don't actually touch people or annoy them. Βολεύει γιατί δεν χρειάζεται να προσλάβουμε χέρια ηθοποιό να κάνει τα χέρια. You help me out, I'll help you. Okay. Where's my badge and gun? Help me out? Τι εννοείς? Do I have to spell it out? Ναι, αν μπορείς. I'll make your problem go away, or at least sink it to the bottom of a pile of paperwork. Problem? Your old town? The problem? Come and find me when you're settled. This is Second Chance Sunday for you, Sam. Don't blow it. Πες μου για την Ντορότα. Βγάλ' το καπέλο καταρχάς. Ήταν έτοιμος να φύγει και τον ξαναβάλουμε στην καρέκλα, έτσι. Ωραία. Έχεις γούστο. Πότε σκοτώθηκε? Don't read the paper, do you? Yesterday, Monday the 9th at approximately 9 p.m. according to the coroner. We got a call from the mother just after 10 p.m. Λοιπόν, κρατάτε τις σημειώσεις. Δευτέρα 9 η ώρα το βράδυ. Πού σκοτώθηκε? In her bedroom. She was naked. Strangled. Okay. No signs of sexual activity of any kind. It was a weird scene to look at. There was one thing, but it's strictly between you and me. Για πες. Dorota had a gold coin in her mouth. I'm being serious now, Sam. Not a word of this. It's the one thing only the killer would know. Χρυσό νόμισμα. Τι ξέρουμε άλλο, γενικά? Much. Perhaps you should do some investigating. Καλά, κατάλαβες. Κάνουμε και τη δουλειά σου. Τι μπορείς να μου πεις για τη Βιολέτα? Τσιγκολελέτα. Τσιγκολελέτα. Guest house. Lovely lady. Lovely δεν θα την έλεγες. Where are you going with this, Sam? What she told you? Μου είπε να βγάλω τα παπούτσια, ρε Chief. Μου είπε να βγάλω τα παπούτσια. Και δεν με έδωσε παντόφλες. Δηλαδή, το δέχομαι να βγάλω τα παπούτσια σπίτι κάποιου, αλλά δώσε παντόφλες, δε φίλε. Με πιάζει με τα κλανίδια γιατί εσύ δεν έχεις να με δώσεις παντόφλες. Τι κάνει, τη μασχάλη τη σημαδεύει? Α, όχι, κάνει έτσι ότι το σκέφτεται. Αριστερό, δεξιόχειρας η τσελίστρια. Όχι. Όπα, περίμενε. Εσύ έχεις άλοθη
Για χθες βράδυ. Do I have an alibi for last night? Do I? Ναι. Okay. I was here and there are video monitors that will prove it. Ωραία, εύκολο Thanks for ruling ήταν. me out, genius. Πρέπει όλους να τους κάνουμε, Chief. Έτσι δουλεύει το σύστημα. Πάμε στο guest house. Ωραία όλη η προβληματική εδώ μέσα. Στο δωμάτιό μου δεν έχω κάποιο λόγο να πάω από ό,τι κατάλαβα. Πάμε με τη σειρά. Πάμε στη Βιολέτα. Ναι, ισχύει. Ήξερες την Ντορότα, γνωριζόσασταν? I'm sure she was a precious lamb, though. Γιατί το λες με υφάκι? Yes, a lamb. Young. Innocent. Lambs get slaughtered, though, don't they? Όπα. Νευρική σε βλέπω, παίζεις με το φορεμα... Όπα, δεν κατα... Όπα, έτσι. Σαροστόν δεν είσαι, μαζέψου. Μπράβο. Nice, yes, that's a good description. Actually, I thought she was a bit slutty, to be honest. Πού του βασίζεις αυτό? Sorry. I'm gossiping. I don't want to talk ill of the dead. Άργησες γι' αυτό. Νομίζω ότι άργησες. Ποιος είναι ο boyfriend της? Oscar lives at the vicarage next to the church. Don't tell him I sent you, though. I'm sure he's sick of seeing people already. Ποιοι είναι οι άλλοι guests εδώ μέσα στο σπίτι? They're tarot readers. Έχει κάποιο συνέδριο εδώ πέρα? Για ποιο λόγο να έχει 3 tarot readers μέσα στο ίδιο μέρος την ίδια περίοδο? Γιατί δεν τους διώξεις? Because they may have killed someone. It's not great for my reputation, is it? Stay at Violet's, the home of killers and hobos. Χόμπος ποιος? Γιατί χόμπος? I'm sorry, it's a derogatory word, isn't it? Αργά για δάκρυα, Στέλλα. But strange people seem to gravitate towards this guest house, Sam. I think I'll get the sign changed. Γιατί το guest house έχει το ίδιο όνομα με μένα? Είπε θα ήταν να είναι η επόμενη ερώτηση. Τι έκανες εσύ χθες βράδυ? It's the strangest thing. Ναι, όπα. I honestly don't remember. But I imagine I was here or getting groceries somewhere. Έχεις πάει ποτέ στο σπίτι της Ντορότας? I've driven by it. Never actually been in it. Τώρα να πω για τα χάπια που με είπε ο Ντουπόντ ή όχι ακόμα? Λέω να μην το πω προς το παρόν. Θα κάνω leave. After a long day of pain, finding the water below like he'd find the bed sheets at night. He was dead. The demon had outgrown his host, gotten too big for this poor soul to bear, tore him apart and drowned with him, tangled together in the water. They didn't make it as easy with that boy. They listened to the psychologists, but it was already too late. The demon didn't need each other. After the first domino was knocked to the dirt, the next was another boy, slight for his age, light enough to not snap the tree branch or his trachea. Saturation, The note they χρώμα, found in his room led saturation, them down the turn off. Με σπατά νεύρα. Τη Βιολέτα την είδαμε. Πάμε στην Bronwyn. Sam, is it? Α, εσύ είσαι? I'm sensing you're not here for a reading. Πολύ καλή διαίσθηση. Πώς predict τον φόνο? Πώς είναι το predict στα ελληνικά? Προέβλεψες. Πώς προέβλεψες το φόνο? We saw it in the cards, not images. Feelings, impressions. Tarot can be very powerful. Μόνο αν σε κόψει το χαρτί, κάνα paper cut. Δεν μπορείς να ρωτήσεις ποιος είναι ο δολοφόνος? Έχεις κάποιες άλλες κάρτες που μπορείς να ρωτήσεις? Κάτσε λίγο να δω αυτά τα πλάνα τα εξτρά που κάνει, μπας και έχει κάποιο στοιχείο. Γιατί δείχνει μάτια, χέρια, τόσο με το κορδόνι γιατί το κρατάει έτσι σαν κομποσχήνι. Φαίνεται λίγο ανήσυχη φαίνεται. Μονογκατάρι δεν έχουμε δει. Ζωητσά.
Σούζα ζωήτσα. Άκου, δεν έχουμε δει μόνο κατάρι. Για πες τώρα για το φόνο. Chief Dupont thinks I did it. Ναι, κι εγώ. I'm hoping you'll convince him otherwise. Πόσο καλά την ήξερες? I didn't. We've only been here 2 days. I understand it's suspicious me being a stranger in town, but it's the truth. Πάντα οι ξένοι φταίνε. Ναι, αλλά προέλευσε στο φόνο. Ισχύει. Τώρα αυτό είναι λίγο περίεργο. We saw danger in the cards and we tried to stop it. Trust me, Sam. Τι εννοείς we? We're on the same team. Ποιοι είστε οι we, το είδατε? Πού ήσουνα στις 9 το βράδυ? In my room, reading. I found a trashy romance novel under the bed. Πολύ βολικό. Ποιο I'm ήτανε? assuming it's Violet's. It's all swooning heroines and Κλασική brooding φαντασία vampire γυναικεία. Casanovas. Thank God Τα Lexi βαμπύρ. saved me. Saved you? She came to my room to chat for a little while. That was around 9, I think. You can ask her. Ωραία. Επίσκεψη από την Σάρον, ποια ήταν, δεν θυμάμαι καν το όνομα, 9 η ώρα. Πιστεύεις ότι η Violet είναι τράση? I said the book was trashy. Look at this place. If her guest house is anything to go by, Violet's the opposite of trashy. Πολύ νευρική. Πολύ νευρική. Την ενοχλούν τα μαλλιά, τα βάζει στο λάστιχο κόκαλο, τι κατά είναι αυτό, τα ξανατραβάει γιατί ζεσταίνεται ο σβέρκος. Πολύ νευρική, έχω να πω. Το βλέμμα παίζει, πήγε δεξιά. Έχει αυτή την αμυντική της στάση, τα χέρια κλειστά μπροστά στο στήθος. Αυτό. Περιμένω να κάνει καμιά λούπα, μήπως... Ωραία, τα είδαμε όλα. Πάμε, φύγουμε. Ευτυχώς δεν έχει ραδιόφωνο. Αυτή ήταν η Bronwyn. Πάμε στην Rain. You must be a new guest. Ο Rain. Or you're burglaring us. I'm Rain, by the way. Δεν ρώτησα. Δεν τον ακουμπάμε. Θα τον πιέσουμε τώρα. Θα τον κάνουμε να νιώσει πίεση. I heard you say earlier you're named Sam. You don't look like a Sam. Σιάσω ο κόλλος, μοιάζω. Λοιπόν, τι έκανες χθες βράδυ? I was in my room. Praying, actually. I don't believe in God, but I was still praying. It didn't work. Λίγο χαζούλης είσαι. Και σε τι πιστεύεις? I don't believe in anything. But I also believe anything is possible, so... it's a conundrum. Δεν το συμπάθησα αυτό, να. Πώς προέλεψε στο φόνο να τον ρωτήσω, αλλά θέλω λίγο να τον παρατηρήσω. Παίζει με το μενταγιόν του. Αυτά όταν παίζουνε και κάνουνε και ράνουνε. Με το Χριστούλη παίζεις, Νομίζεις θα σε σώσει από μένα? Αυτό νομίζεις? Περάσεις πολύ καλά μαζί μου, Ρέιν. Καλώς τον Αργυράκο, ρε. Χρόνια πολλά, παλικάρι μου. Για πες τώρα, πώς προέβλεψες το φόνο? We did a reading. A group reading, actually. With a special tarot deck. Τι είναι το group reading? Πες μας και εμάς, μας αρέσουν τα παραμύθια. The three of us get together and read the same cards. Bronwyn says it makes the whole thing stronger or more powerful or something. But I'm pretty sure I'd get the same answers just on my own. Για πες μου για αυτό το special tarot deck, μπας και το ψωνίσουμε κι εμείς. Mercury? It's not exactly from here. With a normal tarot deck, you'd have the question, so you'd be the querent. With Mercury, it gives you the question and the answer. What? It's a special deck. What the fuck? Μπορώ να δω αυτό το Mercury Tarot? I don't have it at the moment. Bronwyn has it. Και τι ξέρεις για την Ντορότα? I didn't know her. I know she was called Dorota Shaw. She was young, had red hair, a talented musician. Όχι πολύ, δεν την ξέραμε.
Ποιο είναι το επόμενο θύμα? Next victim. Whoa. Hold on a sec. We don't even know if there's going to be a next victim or not. We'll do another group reading soon, and then we'll have a better idea. Μπας και τον ψαρώναμε, κατάλαβες. Πεταγόταν και έλεγα, α, ναι, μωρέ, επόμενο θα είναι η τέτοια. Θα δούμε και τη λέξη. Hi. Γεια σου. Sam, is it? Come on in. Make yourself at Πού home. μάθανε όλοι? Mi casa es su casa. Δεν είναι καν σου κάσα, βρε ραπανάκι. Σε ξενώνα είσαι. Την ήξερες την Τωρότα? I don't know anyone in this town, except for Bronwyn and Rain, obviously, and Violet, and the Chief, and now you. Sorry, I'm a bit nervous. Γιατί? Παίξε και εσύ με το μεταγιόν σου, παίξε. Νιώσε άβολα μπροστά μου. Νιώσε άβολα. Χαμηλοβλεπούσα. Τρελό λίγο βλέμμα. Φάση είδες όνειρο ότι με απατάς, οπότε θα σε κόψω το αυτί. Ναι. Εδώ τι μου δείχνεις ακριβώς, ρε κάμεραμαν? Το μπούτι, το φόρεμα, τι σκατάνε τα κάτω, καταλάβουμε αυτά. Παίζει με τα δαχτυλίδια. Για να ρωτήσουμε τώρα και αυτήν. Πώς ήξερες ότι θα πεθάνει? Good old-fashioned fortune telling. Well, kind of. We drew a card each and smushed them all together. Do you know what the most dangerous tarot card is? The Happy Squirrel. Ο θάνατος. Everybody thinks that. It's such a cliche. The death card doesn't even mean death. Most of the time. Άρα, πρέπει να το ρωτήσουμε, κατάλαβες? Τώρα είναι σαν μιλάμε χαρτόνι. The Five of Swords. I think so anyway. There's nothing more dangerous than someone taking whatever they want, no matter the cost. Τράβηξες το 5 του σπαθιού για την Τωρότα? Yeah, I did. Rain got the Knight of Wands, that's Dorota, and Bronwyn got the Ten of Swords, which is, well, you know, swords in general are bad. Κάτσε, το 10 δεν θα πρέπει να είναι χειρότερο από το 5? Έχει περισσότερα σπαθιά. Δεν ξέρω. Γιατί ήρθες το August? The cards told us to. Well, the cards of Rain. Tarot gives us a rough direction and he narrows it down with some astrological jiggery pokery. Τι? He's basically a walking esoteric library. And if that sounds dull, let me reassure you, it is. Κάνεις ό,τι σου λένε οι κάρτες, αλήθεια? No. Well, yeah. Well, no. We have a job to do. Και ποια είναι η δουλειά? I didn't say job. I said job. Όπα. Όπα. Okay. We make a cheese obelisk, a chop, and depending on the shape of that chop, we get different answers to questions. Νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι λέει ψέματα, έτσι, δηλαδή τι φάση? No, you don't. Τι έκανες χθες I βράδυ? was in my room all night with Bronwyn. We were painting our nails. What? Μπορώ να δω τα νύχια No, σου? I mean, yeah. I've already cleaned it off. Το τσακάλι, ρε. Νομίζω είναι πολύ... Αυτή το φέρνει με πολύ έντονο τρόπο ότι αυτή έχει κάτι να κρύψει, οπότε παίζει να μην είναι αυτή. She's like my big sister, so pretty well. Πιστεύεις ότι σκότωσε την Τωρότα? No. Ποιος πιστεύεις ότι το έκανε? Προς το παρόν η πιο ένοχη έδειξε αυτή, με το ψέμα που είπε τα νύχια τα οποία δεν έβαψε, τα ξέβαψε και κάτι τέτοιο. Αλλά είναι πολύ κάρτα ότι έχει κάποιο ένοχο στυλάκι. Θέλω να γυρίσω τώρα πίσω στην Bronwyn. Μπορώ να δω τα Mercury Tarot Card? Sure. I'll just get it. Ωραία. It feels a bit sacrilegious just spreading it out to show you. Δεν θα είσαι πρώτη. It doesn't really answer questions, it more asks them. Ναι, το κατάλαβα, μου το έπανε αυτό. Do you want it to ask you a question, Sam? Ναι, αμέ. Sure.
It wants to know if you're happy being the person you are now. Not really. Mercury agrees with you. Είδες. It's nice that you're being honest with me and with yourself. Θα φύγουμε. Αυτό ήτανε. Δεν θα το ρωτούσαμε. Με ποιον ήτανε. Η λέξη με ποιον μας είπε ότι ήτανε. Με την Bronwyn δεν είπε. Γιατί δεν τη ρωτήσαμε. Δεν μας έδωσε επιλογή να ρωτήσουμε αν ήταν όντως μαζί. Τι έγινε εσύ. Όπα, πολύ νευρικό σε βλέπω. Φεύγω. Απλά ήρθα να δω αν είσαι καλά. Τώρα τη ρωτήσω. Ο αρχηγός μου είπε να μην τη ρωτήσω για τα χάπια. Να το σεβαστώ. Γιατί όλοι είναι τόσο νευρικοί. Γιατί έγινε ένας φόνος, ρε εσύ, και είναι όλοι ύποπτοι αυτή τη στιγμή και το ξέρουνε. Είναι λογικό να υπάρχει κάποιος έτσι, ένας υποθάλπτον τέτοιο, πώς το λένε, εκνευρισμός. Από πότε σεβόμαστε αυτά που μας λένε, από πότε μας πληρώνουνε. Μπορεί να δώσει πληροφορίες. Ναι, φυσικά και μπορεί να δώσει πληροφορίες, αλλά μπορεί να εναντιονθεί όχι μόνο αυτή απέναντί μας, αλλά και ο αρχηγός. Να έχουμε πρόβλημα με αυτό. Γι' αυτό το σκέφτομαι. Μήπως να μην το ρωτήσω ακόμα. Μήπως αν βρούμε κάποιο άλλο στοιχείο το οποίο θα μας πάει προς αυτήν, να το βάλουμε και αυτό στη συζήτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτούς που είπαν όχι ακόμα. Όλοι οι υπόλοιποι πρέπει να σας αγνοώ. Go to your room. Find somewhere safe to transition. You're not a superhero. Ωραία. Και τώρα θα αλλάξουμε. Θα αλλάξω εμφάνιση σαν αυτήν. Hi, I'm Lexi. I'm Lexi. Ωραία. Χαζέψαμε. Return to Sam. Όχι. Leave. Έτσι, μπράβο. Οπότε τώρα θα πάω στην Bronwyn. What's up, Lexi? I'm sensing something's on your mind. I'm worried about our alibi. I'm worried about our alibi. I'm worried about our alibi. Τι σε προβληματίζει? I'm worried about our alibi. Δεν μπορώ να καταλάβω. I'm worried about... Don't worry about that. We don't have anything to hide. You're just fine. Do you think Sam suspects? Am I really fine? Do you think Sam suspects? Maybe. But it'll be difficult to prove. Άρα όντως κάτι κρύβει αυτή. Που αυτό το ξέραμε και από πριν, η αλήθεια είναι. Αλλά για πάνε στο Rain τώρα. Something's weird, isn't it? Ron seems strange today. Όπα. How are you? Πώς είσαι εσύ? Do you think Bronwyn might get falsely imprisoned? It happens all the time. Are you looking to take over? Take over? No. I'm just worried. Ωραία, πάμε και στη Violet. Hello, Lexi. What can I do for you? Θέλω να σταματήσω να Please don't πληρώνω... ask us to leave. The police want alibis from everyone for last night. Γεια σου Καϊλά, καλησπέρα. Well, I don't have one. I literally can't remember what I was doing. Please don't ask us to leave. Θα τα πούμε όλα. Have you been speaking to Sam? You're safe for the minute. That sounds ominous. If one of your crew did murder Dorota, you can't really stay here, can you? Οκ. Πάμε στο δωμάτιό μας. Πάμε τώρα σε την Bronwyn να πιέσουμε τη μικρή. Hi, I'm Bronwyn. Μπας και το ξεράσει. Γιατί δεν βλέπουμε και λίγο το Δημήτρη. Όπως είπε και νωρίτερα, παιδιά, πέθανε. Πάμε στη λέξη πρώτα. Ron, are you okay? I'm not okay. Δεν είμαι Well, if καλά. you're worried, I should be worried.
Why are you worried? Should I be worried? Are you worried? Only if you are. This could go on in circles for a while. Τσακάλι Let's just αυτή, keep έτσι. cool and stay in our rooms. Αυτό ήτανε σοβαρά? Τι? Πάμε στον Rain. Bron, something doesn't feel right. I don't know what exactly, but it's not right. Τι εννοείς? Thoughts on Dorota? Well, it's hard to say with just one victim. Musical talent, red hair. If there's another, there will be a pattern. Do you think it's another right? A right? Τι εννοείς another right? As in the same thing we were chasing after in Birmingham? I suppose it doesn't really matter. Just have to try and stop it. Stop it? Birmingham? The Traveller? Dead girls? Ring any bells? Traveller? Traveller? Bron, you're acting weird. Καρφωθήκαμε. Are you still you? Of course. No. Μας καταλάβαν τα πνεύματα, θα πούμε τώρα. Ποιον παίρνει τηλέφωνο? Κάτσε, μπορεί να είναι ενδιαφέρον αυτό. Bron? If that's you, then who the hell are you? Τρέξε, φύγε. Πες ότι είσαι ο διάολος. Who are you? Πες ότι είσαι ο διάολος. Who are you? Who are you? Κάνει... Miss Castle, I'm surprised to see you here. Α, μπορώ να έρθω εξ αυτό να... I didn't kill You're a prime suspect. And your alibi is that you were in the guest house with another prime suspect at the time. It doesn't look good for you. Have you got a problem with me? Έχεις κανένα πρόβλημα? Everyone Γιατί has a παίζει problem with αυτός you, έτσι? Bronwyn. I can arrest you for something right now. How does perverting the course of justice sound? What? Kinky. Oh. Oh, you are pushing me today, young lady. Οκ. Στην Βάλετ πήγαμε. Is there something I can help with, Miss Castle? I hope we're not being too much trouble. It's very brave of you to tell the chief that Dorota will be murdered and then stick around afterwards. I'd have run for sure. You strike me as someone braver than that. Why would I run? Γιατί να τρέξω? Λογικό αυτό. You're prime suspect, aren't you? You look strong enough to strangle another woman. Even if you're innocent, a jury would probably convict you. Even if I'm innocent. Επειδή είναι ξένοι αυτοί τώρα, έτσι. Επειδή είναι Αμερικάνοι εδώ πέρα στους Βρετανούς, την έχουν βάλει στο μάτι. You look strong enough to strangle another woman too. Πώς άρεσε αυτή η τρίπλα? Well, if you can't pay for your rooms, we might just find out. Ω, παιχνιδιάρα η κοκκινομάλα. Πάμε στο δωμάτιό μας. Λοιπόν, ξέρεις που δεν πήγαμε αυτήν, στον αστυνόμο. Hi, I'm Lexi. Πόσο αμφιβολικό στη Βιολέτα να είναι της ευθύνης στην Μπρον. Δεν ήταν η μοναδική και ο Μπάτσος το έκανε. Οπότε υποψιάζομαι, με τα στοιχεία τα οποία έχω αυτή τη στιγμή, ότι το έκανε η κοκκινομάλα και την καλύπτει ο Μπάτσος γιατί έχουν κάποια σχέση μεταξύ τους. Τι κάνει? Α, άλλαξα. Νομίζω ότι θα πήγαινε εκεί. Hi. Περίμενε. Pont. Δεν είσαι ο Chief του Pont. Γύρνα πίσω. Πάρε αυτήν να πάλι. Hi, I'm Lexi. Κοκκινομάλη, καλύτερο στοιχείο του παιχνιδιών αυτής της σειράς. I'm Lexi. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Λοιπόν, Liv. Πάμε στη Hail a Cab. Visit Chief. What is it, Miss Taylor? Why did you hire Sam? Bluff. Dorota's boyfriend seems sweet. Όπα. Have you met him? Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Miss Taylor, is that a contradiction? It's not what you said in your written statement. Sorry, I meant no. Yes.
Yes, you did. Why did you hire Sam? Γιατί, όντως το ρωτήσαμε αυτό. I didn't hire Sam, the Shaw family did. Okay. No, they didn't. Why did you hire Sam? Tarot cards tell you that. Listen, Sam gets results. Nobody knows how, but the results are got. I want the killer found as quickly as possible. You got a problem with that? Ναι. Who would want to kill Dorota? You doing your own investigation? Great! Let me know when you find out. Bronwyn thinks you've got it in for her. I go after bad guys. If she's a bad guy, then I've got it in for her. Why weren't the police protecting Dorota? What were you doing Monday night? Ήρθαμε να κάνουμε ανάκριση στον αστυνόμο εδώ πέρα στο τμήμα. Well, let me see, Detective Taylor. What's the surveillance cameras? I was here till I got the call. Are Dorota's family safe? Μ' άρεσε αυτό. Why? What are you gonna do? Δεν ξέρω. Nothing, just checking. Nobody's safe. Θα την βάλουμε φυλακή με το ζόρι έτσι αυτήν. I've got my eye on you, Lexi Taylor. Lexi. Rain, are they even your real names? Πάμε πίσω. Θα κάνουμε τον αστυνόμο να συλλάβει άλλον από ό,τι πρέπει. Πάμε στο δωμάτιό μας. Λοιπόν, έλα εδώ εσύ. Hello, I'm Rain. Τώρα έχουμε και το εξτρά στοιχείο που μάθαμε για το Birmingham. Πάμε στη λέξη. Rain, I'm so worried about Bronwyn. What are we going to do? Why are you worried about Bronwyn? Γιατί ανησυχείς? The chief thinks she killed Dorota. Maybe she did kill Dorota. That's not even funny, Rain. Bronwyn's the least murdery person we know. Okay, let's say she did do it. What possible reason could she have for killing Dorota? Είναι και αυτό μια λογική τέτοια. Psychopathic tendencies? Crime of passion? Crime of passion? Θυμίζει Crime of passion, αν υπολογίζει ότι ήταν στο κρεβάτι, ήταν γυμνή και τη στραγγάλισε. Maybe Bronwyn and Dorota were secretly lovers. And Bronwyn found out that Dorota was seeing someone else and killed her in a jealous fit of rage. Or maybe it's just another one of your twisted late night fantasies, in which case, leave me out of it. Ωραία. Πάμε και στην Bronwyn τώρα. Have you met the new detective yet? We're basically under 24-hour surveillance now. Do you think Sam's onto us? Onto what exactly? The real reason we're here. The real reason we're here. What we did. Our role in the real reason we're here. Αυτό θα πούμε. Sam's not a mind reader. At least I don't think so. Just try not to let anything slip. Κάτι κρύβουνε. Κάτι κρύβουν τα μαλακισμένα. Θα φτάσουμε και στο να πάμε σε ένα αστυνομικό συγκεκριμένο, αλλά μην ανησυχείτε. Πάμε και στη Violet. Πού είναι? Όπα. Καναπέ, πού είναι η Violet? Πάνε και στον Τζιφ. Ray, I'm busy. You gonna turn yourself in? Yeah. No. Then you're wasting my time. Αλήθεια. Go to your room. Κάναμε αυτές. Ήρθε η ώρα να κάνουμε αυτήν και να πάμε από δωμάτιο σε δωμάτιο. Hello, I'm Violet. I'm Violet. Είπε I'm violent. Εγώ έτσι αυτό άκουσα, οπότε αυτήν θα συλλάβουμε. Hello, Violet. Is everything okay? Ignore the mess. I was just going to tidy it up. Δεν μπορώ καν να δω, μωρέ. Α, όχι, τώρα μου φύγει και μέσα, οκ. Did you have a pleasant evening last night? Great, thanks. The room's really lovely. But you weren't in this room, were you? Oh no. Was I sleepwalking again? I haven't done that since... Αυτή δεν υποτίθεται ότι πήγε στο δωμάτιο της Bronwyn το βράδυ. I didn't go to your room, did I? No. Oh, thank God. I'll try not to let it happen again. Άρα αυτή το βράδυ κάπου πήγε. Πού πήγε? Mrs. Gallagher. An unexpected pleasure. How long are you planning to be here? In town? I really don't know.
Until the tarot tells us to leave. Πόσο ενοχλητική έννοικη είναι αυτή, ρε φίλε. Kick us out, obviously. How did you know Dorota was going to die? We didn't know she was definitely going to die. Only that she was definitely in danger of dying. Tarot cards can tell you a lot when you know what you're looking for. Πάντως ξέρουμε ότι για κάποιο λόγο είναι εδώ, τον οποίο δεν μας λέει την αλήθεια. Αυτός ήταν ο Rain. Πάμε στην Bronwyn, ναι. You don't trust me, do you, Violet? Is it because I read tarot? Επειδή είσαι ξένη. Why don't you let me pull a card for you? Οκ, θα πούμε ναι. No. Okay. Great. Για να δούμε. What do you want to know about? The murder. My Sam. Όπα. My love life. The murder. My love life. Θα πω my love life. I think the tarot wants to ask a different question, but... The devil. You're letting yourself be manipulated by someone who isn't good for you. Or... είμαστε εμείς ο maybe it διάολος. means you're having fantastic sex. You might like playing the victim. Did you sleep well last night? Κοιμήθηκες? Yes, thank you. I didn't see you yesterday evening. Πού ήσουνα? I stayed in my room. You can ask Lexi. That reminds me, I think I found a book of yours. It's called He Came Through the Shadows. What makes you think it's mine? Your name's written on the inside cover. Ποιος είπε ότι πήγε στο δωμάτιό της? Κάτσε μήπως να πάω κατευθείαν. Περίμενε, να πάμε και στον αστυνομικό μία και μετά θα να γυρίσουμε σαν Sam. Hello, I'm Violet. Και να κάνουμε τη γύρα. I'm Violet. I'm violent. Ωραία, πάρ' ταξί, έλα εδώ. Hail a cab, visit chef. What's going on, Violet? Is everything okay? Yes, no, I'm not okay. Δεν είμαι καλά. What's the matter? Then you... I think I might... I don't feel safe. Δεν αισθάνομαι ασφαλής. You can feel safe. I've already got somebody posted outside the guest house. It's an unmarked car. But you know Danny, don't you? Leyland's kid? Any problems, you let him know. Off you go. I'm being subtle. I don't want to see you back here, okay? You got anything to report, give me a call. Any problems, talk to Danny. Danny, remember? Όχι, ποιος είναι ο Danny? Danny? We just talked about this. I said I'd post somebody this morning, and I did. Then I told you it was Danny. Take the pills, Violet. Take the pills. Ξεχνάει. Ωραία, κάτσε γυρίσω λίγο τώρα σε Sam. Γιατί έχουμε μάθει ότι η Λέξη επισκέφτηκε την Bronwyn το βράδυ. Αλλά δεν το παραδέχονται. Για κάτσε λίγο τώρα. Μπορώ να γίνω και αστυνομικός. Μήπως να κάνουμε μια γύρα και σαν τον Μπάτσο? Για περίμενε. Hi, I'm Chief DuPont. Ωραία, για πάμε μία πρώτα εδώ. Όχι. Hello, I'm Violet. Δεν είσαι. I'm Violet. Δεν είσαι. Hi, I'm Chief DuPont. Ναι, εντάξει. Έλα. Sorry, παιδιά. Όπα. Αφού escapeless εδώ, μωρέ. Είσαι ηλίθιο, έτσι. Ωραία, πάμε στη Violet. Who knows whether you've made the right decision or not, Claude? How's Bronwyn been? What were you doing last night? Claude, we've been through this. I honestly don't remember. I checked my diary and there's no entry, so I was probably here, as always. Probably. How can you not remember? Πώς γίνεται να μην θυμάσαι, ρε, Βιολέτα μου? I don't know. Which is exactly what I said in my statement. Έχει πολύ ωραία μάτια πάντως αυτή. Contradict myself. How's Bronwyn been? Overly nice.
She's covering her tracks well if she has anything to hide. What was it I asked you to do again? You just told me to report back to you if I noticed anything suspicious. Good grief, Claude. You're a bit young to be losing your marbles already. Εσύ τα χάπια στο παίρνεις, άσε με εμένα, μας τη λες κιόλας. Να ρωτήσω τι κάνει αύριο. Πάμε στους επόμενους. Chief Dupont, what a pleasant surprise. I think we've covered just about everything twice over, but if you think I'm hiding something... Who are you really, Bronwyn Castle? Ποια είσαι? Does it bother you, Chief Dupont, knowing there are things in this world that aren't black and white? Τους ξέρω, έχω πάει Ασία. You don't know what to file me under, and that makes you uncomfortable. Or perhaps you've already made up your mind about me. Why don't you tell me who you think I am? Ενδιαφέρον. You're a con artist. I haven't asked anyone for a penny. Δεν χρειάζεται να ζητήσεις λεφτά για να είσαι con artist. Πάμε στον Rain. Good evening, Chief Dupont. Πεις απίστευτα λίγα. Δεν τον πάω με τίποτα αυτό, μαλάκα. Δεν μου κάθεται καθόλου καλά αυτός. I can do a reading if you want. Yes. Ναι. Πεις ανακατώνει σαν να μην έχει ξαναπιάσει τράπουλα στη ζωή του. It's the Five of Cups. It talks about loss and dealing with that loss. I don't think you need a tarot reader to interpret that one. Bronwyn never been arrested? Μια κάρτα έβγαλε αυτό το reading. Not since I've met her. She's a lawful good type character. If you play D&D. Δεν τον πάμε καθόλου. Ever been in trouble? Have you ever been in... I've never been convicted. Convicted? No. Been charged with any... My mind's gone blank. Your mind's gone blank τώρα, Κατάλαβες. Άρα αυτός έχει βεβαρημένο ποινικό μητρό, όχι ποινικό μητρό, βασικά καθαρό ποινικό μητρό, αλλά υπάρχουν charges στο παρελθόν εναντίον του. Του σημαίνει ότι έχει κατηγορηθεί για κάτι. Απλά δεν έχει καταδικαστεί. Δες το να. Παίζει και D&D, σαν χλαμάρα, ούτε να ξυριστείς δεν μπορείς. Φεύγουμε. Να βάλουμε φυλακή, αυτό να τελειώνουμε. Ακόμα δεν μας έχει δώσει τη δυνατότητα επιλογής. Κάτσε πάμε και στην τρελή. Από πού ήρθε το παράθυρο, ήρθε. What is it? What have I done? Tell me about Bron. Why are you here in August? Γιατί ήρθες εδώ? Well, it's not for the nightlife, I can tell you that. This is where the cards told us to go. I guess you could call it destiny. Do you know anyone here? No, I can honestly swear I don't know any Augustivs? Augustonians? Augustins, until we got here. Τι έκανες χθες βράδυ? Nothing. I mean, I was here all night. This cat's on a... Bron can vouch for me. Tell me about Bronwyn. Για πες μας για αυτήν, She's an Aquarius. Her favorite color is green. What else do you need to know? Is she your leader? Are you prepared to go to jail for her? Να την πιέσουμε λίγο αυτήν. Jail? What for? I haven't done anything wrong. Aiding and abetting a criminal. Τώρα λίγο πας και ξέρεις από το σφίξιμο, μήπως της φύγει τίποτα. I'll aid and abet Bronwyn to the day I die, but she's not a criminal. Δεν είπαμε για την Bronwyn εμείς. Λοιπόν, πάμε γυρίσουμε σε Sam. Πάμε ταξί και να πάμε στον μπάτσο, έτσι. Return to Sam. Κάτσε να πάμε τώρα να ζουλήξουμε λίγο με τις καινούργιες πληροφορίες που έχουμε. Πάμε πρώτα στην τρελή. Φεύγουμε από την τρελή. Πολύ ωραία συζήτηση. Πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Πάμε στον βλαμμένο. Και αυτός μας κοιτάει έτσι. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Τόσο... Σαν Σάμ δεν έχουμε ξαναμαζέψει. Γιατί? Before you even open your mouth, I'd just like to remind everyone around here that I did not kill Dorota. Question after question after question after question. If Chief Dupont thought it was me, I'd still be at the station. So can we please talk about something else?
Τι θες, ψυχούλα μου, να συζητήσουμε? Κάποιον Ντάνι που να τον βρούμε. Μας είπε ότι είναι στο διπλανό χωριό. Τι είπε, ότι ήταν ο γκόμενος της αποθανούσας. I take clozapine. I think they're for anxiety. I'm a very anxious person. Όπα. Περίμενε. Περίμενε λίγο. Κλοζαπίνη. Γαλινός. Ψυχιατρίο είναι. Αντιψυχωσικός παράγοντας, διαφέρει από τα κλασικά αντιψυχωσικά. Παθήσεων κεντρικού νευρικού συστήματος. Rogue Herculex. Είναι για σχιζοφρενία. I don't know, Dr. Sam. You tell me. Είναι, το Googleαρα μόλις. Τι live. Είναι. Πάμε γυμηθούμε, περάσει μέρα. Τι σκάτα. Hi, I'm Chief DuPont. Θέλω να πάω πίσω τώρα στην κοκκινομάλα. Μπας και πει γιατί τον είπε στον όρο για τα χάπια. Όχι, κοιτιόμαστε. Κοιτιόμαστε. Χέιλε καμπ και γυρνάς πίσω. Δεν έχει μείνει τίποτα. Return to Sam. It's 6 o'clock and you're listening to Radio August. Police investigating the murder of Dorota Shaw are appealing to the community to help catch her killer. The body of 21-year-old Miss Shaw, an accomplished cellist, was found in her home last night. Police are describing the murder as a violent and despicable act. Monroe. It's just terrible. Meanwhile, out of respect for the victim and her family, this weekend's Tulip Festival has been postponed. New dates will be announced shortly, so do stay tuned to Radio August for updates. Μάλιστα. I heard Dorota Shaw was due to play this weekend. At the Tulip Festival? Indeed. I understand why they'd want to postpone it. Tonight the weather will be mostly dry and warm, but be on the lookout for dark clouds on the horizon, as there may be scattered showers. Best take an umbrella, Monroe, so you don't get wet. I like getting wet. That's 6 o'clock with Poe and Monroe. Αυτός ο γάμος δεν θα δουλέψει. Next chapter. Visit Oscar. Ποιος είναι ο Oscar? Who are you? Εσύ ποιος είσαι? I'm the same. Right, because the local police are so rubbish. It's been a day, a whole day. It's typical of them. Εσύ ποιος είσαι? Είναι ο γκόμενος της Ντορότας? Την είδες την Ντορότα χθες? Yeah, I went round there in the afternoon. Her parents were at work and we were, you know, hanging out. I left at about 5. Και πού ήσουν στις 9? Πολύ νευρικό. Πάρα πολύ νευρικό. Playing football. It was just 5-a-side. Finished at about 5x5 λέει. Τι 5-a-side, μωρέ? Τι μπορείς να μου πεις για τους γονείς της? Not much. They always seemed happy to see me. I don't think they meant it. They wanted Dorota to focus on her music. Πόσο καιρό είστε μαζί? Not long. A couple of months maybe. We did care for each other. Αν έβλεπε κάποιον άλλο? No. Why? Γιατί σκοτώθηκε στην κρατοκάμαρά της και ήταν και γυμνή. Chief DuPont said there was no signs of anything like that. Τότε τι τον ρωτάμε αυτό, μα είναι δυνατόν, αν είναι πιθανό να κρυβόταν στο δωμάτιο? Μπορεί. That's disturbing. No, it couldn't have been. The only place he could have hidden would be in the closet. And I suppose someone could have hidden in the closet. Μπορούμε να πάμε στο δωμάτιό της να ψάξουμε? Not hidden.
Well, Έλα, παίξε. She liked it. Liked me to watch. Not other guys. Just she had these, you know, voyeur fantasies. She'd ask me to hide in the upstairs closet. And then she'd walk in. Ήταν κάποιος άλλος. Start touching herself. Ήταν κάποιος άλλος και ήταν στην ντουλάπα. Upset if I came out before she'd finished. Sorry, is this helping with the investigation? Όχι. Κοινωσάμε από κάτω. Και τι άλλο, για πες, συνέχισε να λες. Τι είδαμε στην ντουλάπα? Clothes, mainly. I did see something that freaked me out a bit. She had a wedding dress in there. She knew I'd seen it, but we never talked about it. Not even as a joke. Liv. Πάμε στο Τζιφ. Any more news on Oscar Wainwright? Έπαιζε ποδόσφαιρο χθες βράδυ. Yep, that's what he told me too. Not a suspect. Ποιος είναι στη λίστα σου? The tarot readers. No one else is remotely suspicious compared to them. Ούτε οι σχιζοφρενείς φίλοι σου? Got any reason for saying that? Δεν ήξερε που ήτανε. I'll look into it. Σιγά μην το κάνεις. Τι ξέρουμε? Rain says he was praying in his room, alone. Nobody corroborates. Bronwyn and Lexi say they were in the same room last night. Shame they can't agree which one. The tarot readers mentioned Birmingham. You're looking into it. Πού του το είπα? There's some talk about a traveller, whatever that is. Ναι. Oscar's not a suspect. He was playing football last night with lots of witnesses. Ωραία, άρα τον αποκλείουμε. According to Oscar, Dorota had a wedding dress in her closet, which is strange. Ισχύει. Violet says she doesn't remember last night, but I've got that in hand. Τι θα πει you got that in hand? Τι σημαίνει το you got that in hand? Πάμε στο guest house. Πάμε στη λέξη. Hi Sam, back from already. Ναι, δεν χόρτασα. Η Bronwyn λέει ότι ήταν στο δωμάτιό της χθες βράδυ, όχι στο δικό σου. Oh, yeah, that's right. All these rooms look the same. Sorry. What? Πώς βγάζει νόημα αυτό? Πού ήσουν αλήθεια? I was in Bron's room. Ask her. Πες μου για τον Traveler. Traveller? That's a really old role-playing game, isn't it? Μου το είπε όλα ο Rain. Oh, did he now? Well then, you know what I know. I guess you must be a part of our inner circle. How does it feel? Feels good. Cheeky. Are you flirting with me? Ναι. Oh dear, am I blushing again? There's a murder to solve. Maybe you should do that first, then me. No, not like that. Ήξερες τον κόμενο της I Δωρώτας? think Bronwyn met him though. Πότε? This morning. He only wanted to see her. I guess he didn't want anyone else to hear what he had to say. Λοιπόν, τώρα με τα καινούργια στοιχεία που έχουμε, πιστεύω ή αυτή ή η Bronwyn ήταν αυτή που ήταν στην ντουλάπα όταν ήταν ο γκόμενος εκεί, όπου μετά έφυγε, και ήταν μέσα στο δωμάτιο που την έπνιξε και μετά εξαφανίστηκε. Αυτή δεν ξέρω άμα είναι ένοχη. Ή αν είναι και την καλύπτει η Bronwyn γιατί ξέρει τι έχει συμβεί. Sam, what can I do for you? Να μου δείξει το χαρακτήρα που είχε στο D&D. Θέλω να δω τώρα το character sheet. Να δω αν λες ψέματα. Πού ήσασταν πριν έρθετε στο August? Birmingham. We couldn't save anyone there either. The problem with travelers is... Είπες travelers. Well, let's put a pin in this one, Sam. Δεν δουλεύουν έτσι. Τι φάση, τι... Μην τρελαίνεις εδώ στα χαστούκια. Τι... If she says it's okay to talk about it, it's okay to talk about it. Τι λέτε ρε? Ναρκωτικά παίρνουν όλοι εδώ μέσα. Δεν δουλεύουν έτσι οι έρευνες. Θα μου πεις δεν είμαστε αστυνομία απ' την άλλη. Είναι και αυτό. Ήρθατε εδώ πέρα να κάνετε μια δουλειά, λέει η λέξη. We're trying to save people. Είτε βάρδος είτε μάγος. Για Warlock τον κόβω. I said we're trying.
We have a gift. We have Mercury, the tarot. It tells us where bad things are going to happen, and we try and stop them. Και πώς βγάλετε το όνομα του Ντορότα από το ταρό? We didn't. Lexi used a Ouija board to get the name. Ωραία, γίνεται ακόμη πιο πολύπλοκη βλακεία. A Ouija board. It's Lexi's thing. I don't personally go near them, but in this case it did help. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Ouija μόνο του. No. Lexi needs to give it context from the tarot reading. A lot of the time it comes up with nothing. Ναι. Or a sordid comment directed at Lexi. I think that's why she keeps using it, to be honest. Για πες μου κι άλλα. Once we thought there was going to be a murder, Lexi used the Ouija board to find out the victim's name. It spelled out the rota. Και πώς δουλεύει ακριβώς? Just... This is going to sound weird. Παίζεις D&D, δεν υπάρχει κάτι χειρότερο. Most people believe Ouija boards contact the dead. So if Lexi contacts a dead person, that person needs to know what happens in the future. Ergo, maybe the person she's contacting is from the future. A time traveler who died here. Yes. Well, not just time travel, time and space travel is also possible. If we accept the fact there are multiple realities, we must also accept there are others like us who found a way to travel between these realities. Μπορώ να έρθω στην αστυνομία. Μπορώ να πάω πίσω στον αστυνομικό και να τον πω έλα εδώ και ξεκίνα να μοιράζει χαστούκια, αλλά δεν είναι μέσα επιλογές. Που να ήξερε για εμάς. Καλά, άστο αυτό. Θα τις κάνουμε τη γύρα μας. Πήγαμε στον Ρέιν, πάμε στην Bronwyn τώρα. Να πούμε ότι μας είπε ο Ρέιν για κάτι. Η λέξη είπε στο δικό σου δωμάτιο χθες, όχι στο δικό της, όχι στο δικό σου. She gets easily confused. Youth of today. Bronwyn, πες μου την αλήθεια. Fine. Jeeve Dupont was breathing down our necks, so we thought it would be simpler if we stuck together. If these walls weren't separating our rooms, then technically it'd be true. Γιατί είπες ψέματα? To protect Lexi. None of this is her fault and she gets anxious easily. I was just trying to take the pressure off. I'm sorry, Sam. I never usually lie. Έτσι λένε όλοι οι ψεύτες. Και τι έκανες στο δωμάτιό σου? I was logged into Tarotism. It's a phone reading service and I get paid by the minute. Which, now that I'm saying it, it's not something I really should be bragging about. Για πες μου για το Ouija board και εσύ. It's Lexi's. I like to think it works the way most metaphysical things work. Through energy. Ενέργεια. Everything is energy. You, me, that chair. If you focus hard enough on something, you attract energy. Like an electrical current that connects A to B and lights up a bulb. Για να δούμε τι θα απαντήσει τώρα που θα το ρωτήσουμε αν ήξερε τον boyfriend της Ντορότας. Yes, he came to see me. He wanted to know that she was okay, spiritually speaking. Αυτό έγινε το πρωί πριν το φόνο. Άρα αυτό δεν στέκει. Σου είπε κάτι για την Ντορότα? He confided in me quite a bit, actually. He seemed to appreciate having someone to talk to, and he knew I couldn't tell anyone what he said. Μπορείς να πεις εμένα όμως. Είμαι χέμηθος. Oh, Sam. You know I can't do that. Tarot reader client confidentiality. Θα παίρνετε στα σοβαρά τα χαρτιά. Ακόμα και εσείς που τα κάνετε δουλειά. Είμαστε Sam, έτσι. Πήγαμε Bronwyn, πάμε στη Βιολέτα. Αν πιστεύεις ότι ο Όσκαρ σκότωσε την Ντορότα, γιατί να τη σκοτώσει την Ντορότα? She flaunts herself. Her body. Had boudoir photographs taken. Who do you think those photos were for, Sam? Her mother. Φαίνεται σαν να ήξερες για την Ντορότα. Not really, just gossip. Apparently she went to have some portrait photos done and started stripping off.
Weston's photographic. Zach Weston. He'll get himself into trouble one of these days. Βρήκαμε καινούριο άτομο να μιλήσουμε. If you keep taking pictures of pretty girls in their underwear, somebody's going to get upset. Για πες μου για τον Zach Weston. Zach's the local photographer. You should go and talk to him, Sam. You're good at talking. Θα ήταν πέσιμο. Ξέρεις που είναι? At Weston's photographic? Off the high road? It's late, but he's always there. Αυτό είναι για τους ποδαράκηδες. Το αφήνω λίγο για να το χαρείτε. Φτάνει τόσο. Μαζευτείτε. Πώς το ξέρεις αυτό? I have a good memory. I'm still holding grudges from when I was 4. Δεν θυμάσαι τι έκανες χθες και έχεις καλή memory? Vicar's son. No. As far as I can tell, Oscar is a good boy. But we've all got different faces now, haven't we, Sam? Θες να παίξουμε? Θες να σε κάνω να χρειάζεσαι εξτρά χάπια? Ξέρεις για μένα? Know about you? Well, what is there to know about you, Sam? I just mean people have an act. A facade. Oscar seems nice, but for all I know, he tears pretty girls apart. Όπα. Δεν ξέρει τίποτα, ρε. Λοιπόν, πάμε στο δωμάτιό μας. Your ability isn't endless. It will run out at some point. What the fuck? Προσθέσαμε τον boyfriend τώρα. Μην προδοθούμε. Σιγά μωρέ, θα γίνουμε γάτα και θα φύγουμε από το παράθυρο. Τώρα προσθέσαμε και τον boyfriend. Λοιπόν, θα γίνω Rain και θα πάω στην Bronwyn. Όχι. Όχι, θα γίνω Bronwyn και θα πάω στον Rain. Πώς γίνεται να είσαι άντρας και να σε λένε Rain? Γιατί? Hi, I'm Bronwyn. Έχουμε κάποιο γνώμονα για το πόσο διαρκεί αυτό το power up? Πάμε στον Rain. You can tell Sam about Birmingham. Well, what can I tell Sam that you haven't already? You know Sam likes a fact check. I don't really know Sam. But if you're sure, then I guess I'm sure. Ωραία, το λύσαμε αυτό. What did you tell the police you were doing last night? I told them the truth, that I was in my room. I'm not sure if they can fact check it, but it's the only alibi I've got. Kind of wish we'd all stuck together now. Ναι, μετά θα ήταν κόψιο αυτό. When should we do another reading? The police think it's me, don't they? Looks that way. Have you been feeling possessed lately? Why possessed? You're kidding, right? Ξαναπάρει τηλέφωνο. Leave. Στο τέλος θα μας περιμένει στο hall kad πηγαίνουμε στο δωμάτιό μας και θα έρθει να μας παλουκώσει. Πάμε και στη λέξη μια βόλτα. I'm so glad you're here. We need to talk. Για πες. Is something wrong? No one can hear us, right? I mean, I'm assuming this room isn't bugged, although knowing Violet, there's probably cameras everywhere. You think Violet's a voyeur? Probably. I don't know. She has that look about her, don't you think? Like she knows something she's not letting on. I wouldn't be surprised if there's cameras hidden in the wardrobe. What have you got to hide? Nothing. Though I'd rather she didn't see me dancing around in my underwear. I only do that for people I love. Oh. Do you love me? Of course I do, Bron. See? Ναι, δεν φοράς underwear. And now that's on film. I hope you enjoyed that, Violet. Listen, we need to talk about our alibi. Για πες. What about our... I know you said it would be better if we said we were together, but lying about your alibi, that's pretty serious. Are you sure it was a good idea? No, lying makes things worse. Θα πω το πρώτο. Then why'd you tell me to do it? We could have just told the truth. What will happen if they find out we're lying? They won't find out.
Don't let them arrest me, Bron. You know I couldn't handle it. I'd cry so hard. Ωραία, την καταστρέψαμε. Πάμε να φύγουμε. Αν αλήθεια κάμερας ξέρει για μας η Βιολέτα. Ισχύει. Παίζει να μας εκβιάσει κάποια στιγμή. Παίζει να μας βάλει να γίνουμε σαν τον αγαπημένο της celebrity και να μας καταστρέψει. Είναι λίγο χαζούλα αλλά καλούλα. Όχι, ξεκάθαρα είναι καλούλα αυτή. Δεν έχει κάνει κάτι κακό. Πέρα από τον εαυτό της. Είμαστε Bronwyn, έτσι. Πού είναι οι κάμερες, ρε, λέγε. I'm truly sorry about Dorota. I didn't really know her. I saw her pictures in the newspaper. Can't remember what for right now. I didn't see you here last night. What are you implying? Ότι σκότωσε την Dorota. It's just suspicious. I didn't even know the girl. You predicted her murder. Who's more suspicious? Όπα, θυμάσαι να πλακωθεί. Σφίγγει τη ζώνη. Δες την αυλέμα. Την μετράει τώρα την Bronwyn. Πώς γροθιές λέει στο λαρίγκι μπορώ να τη δώσω. Καλύτερα να φύγουμε. Λοιπόν, πάμε στο δωμάτιό μας. Είμαστε Bronwyn, οπότε τώρα θα γίνω γκόμενος και θα πάω στην Bronwyn. I'm Oscar. Να δω αν μπορούμε να καταλάβουμε τι συζητούσανε. Για έλα εδώ. Τι είναι? Πού είναι? Μήπως είναι για κατούριμα, περίμενε λίγο ρε. Επειδή δεν θέλει να μιλήσουν με αυτό το χαρακτήρα. Oscar Wainwright, what a surprise. Φώτισε το βλεμματάκι της. Και φύγαμε. Πολύ ωραία συζήτηση. Λοιπόν. Κάνουμε μια γύρα στην τριλογία εδώ πέρα των φίλων και σαν Rain. Don't forget the group reading, Ray. By which I mean, if you see Lexi, tell her not to forget the group reading. Okay. What's the plan? We still don't know what we're dealing with. There's every chance that it could just be a normal human murder. What if it's not a normal human murder? Τι εννοεί normal human murder? Then we have to assume that it's some kind of traveler. Like in Birmingham? Yeah, like in Birmingham. Μάστα. Traveler. Και εγώ θα γυρίσω πίσω στον αρχηγό της αστυνομίας και θα του πω ένοχος είναι ένας traveler. Και δεν θα καταλήξουμε όλοι μαζί με την ίδια συνταγή που παίρνει η Violet. What do you think of Sam? Oh, I'll totally hit that. Apart from the whole investigating Bronwyn for murder thing, of course. But that's a minor flaw. I can work around it. Okay, απελπισμένη. I hear Sam likes you too. Το παίξουμε έτσι αυτό για να μάθουμε όλα τα μυστικά. Really? Well, you know, I'm not surprised. Ψέματα είναι, να ξέρεις. Είναι ψέματα. Ωραία, μπλέξαμε. Τουλάχιστον μπορούμε να την τρέχουμε τώρα το δαχτυλάκι μας. Λοιπόν, πάμε και στη Βιολέτα πάλι μια βόλτα. Rain, can I help? About last night. Was there a problem? My tap was dripping, but I fixed it. Where were you? Ποιο διπλωμάτης αυτός, φέρνει σαν δικαιολογία. Dripping? Ναι. Maybe I was in my bedroom. That's out of bounds to you. Γιατί? Αντικοινωνική. Λοιπόν, πάμε πάλι στο δωμάτιο. Φωτογράφος. Βγάλε μια φωτογραφία. Λοιπόν, θα γίνουμε Sam και θα δω μήπως μπορώ να πάρω ταξί να πάμε στον Zack Wild, πώς τον λέγανε αυτό το φωτογράφο.
Να τον κάνουμε μερικές ερωτήσεις και αυτό να. Όσκα... Περίμενε, πάμε στο Τζιφ. Να το ρωτήσουμε για το φωτογράφο μήπως. Μπρόνγουιν and Lexi λένε ψέματα για τα alibis τους. Got any proof? Έχω. Απλά τους άκουσα να το λένε γι' αυτό. Get proof. Then I can haul them in. Οκ, τι ξέρουμε. Rain says he was praying in his room, alone. Nobody corroborates. Bromwell and Lexi lied about their alibis. I'm thinking what to do about it. Apparently, Lexi used a Ouija board to get Dorota's name. The tarot readers mentioned Birmingham. You're looking into it. There's some talk about a traveller, whatever that is. Ναι. Oscar's not a suspect. He was playing football last night. Ναι, για τον φωτογράφο. According to Oscar, Dorota had a wedding dress in her closet, which is strange. Violet says she doesn't remember last night, but I've got that in hand. And finally, you pulled the name Zach Weston from somewhere, saying he's the town photographer? I've never run into him. Still, I guess I'm not in the papers that much. That's it. Ωραία. Τώρα μπορώ, έχω πάτημα να πάω στον... Θα μου το κάνει επόμενο chapter. Αν και δεν νομίζω να έχουμε κάτι να πούμε σένα. Γιατί πήγες να δεις την Bronwyn? That's personal. Ήθελες η Bronwyn να επικοινωνήσει με την Ντορότα? I said I don't want to talk about it. Ναι, δεν μας νοιάζει. Σου μίλησε η Ντορότα ποτέ για ταρό? No, not to me anyway. She wasn't into fortune telling or any of that stuff. Το ξέρεις ότι τα ταρό readers λέει predicted το φόνο της? Yeah, Chief DuPont told me. He thinks it's one of them that killed her. Bronwyn? Όπα. Ναι, θα κάνουμε ένα τρελό σαματά, θα καεί όλο το χωριό. That's disturbing. Not impossible. I don't think those two ever met. Why would you say that? Έλατε, μην την εμπιστεύεσαι. Δύο διαφημίσεις να παίξουν ολόκληρες χωρίς παράληψη. Μπράβο ρε Παναγιώτη, μπράβο παλικάρι μου. All your scents are belong to me. Πάμε στο guest house πάλι. Γιατί είπες ψέματα? I didn't. How did you find out? Am I in trouble? Όχι. Εξαρτάται γιατί είπες ψέματα. Ron was worried about me not having an alibi. She was logged in doing phone readings, so she's alright. But there's nothing to prove that I was here. I was though. Cross my heart and hope to die. Καλά, μην ορκίζεσαι. Για πες για το Ouija board. Oh, it's just your run-of-the-mill spirit communication device. Want to know how it works? Ναι. Cool, okay. So Ouija boards send us messages from the spirit world, right? But where is the spirit world? I mean, there's planets and stars in space. The spirit world must be really far away beyond all that. Go on. We're so far to travel, messages from the spirit world must take ages to get here. Like how light from the sun takes 8 minutes or something to reach us. You still with me? Πλαγάνεις. Hooked on your every word. Oh, you're sweet. Where was I? Oh, so here's my point. The spirit world is actually several hours ahead of us. That's how we get messages about things that haven't happened yet. That's how we got Dorota's name. Because in the spirit world, she was already dead. Τι είπες τώρα ρε, ιδιοφιέστατο. Η θεωρία της ασχετικότητας λέγεται αυτό. That, wow. I know, mind-blowing. Όντως. Είναι αυτό που θα κάνουμε ως κλείσει το live. Πάμε στον Rain. Όχι για Paladin τον κόβω, γι' αυτό να σου πω την αλήθεια. Ή κάνα cleric, αλλά πολύ φλόρικης θεότητας. Στο Avernus, στην Spirit World είναι την Garlac. Πολύ καλό. Την κάνει παρέα. Εσένα πώς γίνεται να πιούμε κάνα ποτάκι μαζί? Ζωντοχύρα μοιάζεις. Και είναι η αδυναμία μου. It's 7 o'clock and here's the latest August update. Η ώρα πώς περνάει ακριβώς? Τώρα θα μας δώσει δυνατότητα να πάμε στο τέτοιο. Να πάμε στο φωτογράφο. Whilst he stresses there is no immediate threat to the community at large, residents should be on the lookout until the killer is in police custody. Τους έχω μια Miss Shaw was found strangled in her bedroom home last night.
Poe, I heard she was found by her mother. Truly awful. Mother caught me up to all sorts of mischief in my bedroom. Also in the news, emergency services were called to the crossroads at Grange Avenue and Church Street following a collision between two cars. There are no reports of any serious injuries, but you might want to take a different route for now. Oh no. It's going to be one of those nights, Poe. Stay with me, doll. I'll keep you safe. I'm not going anywhere. That's 7 o'clock with Poe and Monroe. Το θέμα είναι ποιοι είναι αυτοί οι δύο που τρακάρανε, μήπως είναι τίποτα δική μας. Και τώρα έτσι πως παίρνουμε το πλάνο. Next chapter. Visit Zack. Sorry, we're closed. Come back tomorrow or make an appointment online. Ναι, γλυκούλη, τώρα περίμενε. Είσαι ο Zack Weston. Yes. What do you want? Τώρα θα φτάσουμε εκεί, περίμενε. Σιγά σιγά. The Shaws hired me. The Shaws? Oh. You mean that girl who got killed? Ναι, αυτή η ίδια. Dorothy? Τάχα μου, δεν θυμάσαι το όνομα. I see a lot of faces in my studio, but I'm not good with names. Ξέρουμε ήδη ότι έχεις κάνει φωτογράφηση. DeRota, I remember now. Πολύ τρελό ψέμα ήταν αυτό. Δεν φωτογράφησες την Dorota? For the August Chronicle. She won some sort of award. I remember her cello. It kept reflecting the flash and ruining the shot. Ήρθες στο στούντιο? No, I went to her house, along with the reporter. It's better with these human interest stories to capture them in a natural habitat. Αυτές και τις γαζέλες. Πότε ξέρεις που ζούσε? If you asked me to drive there without my sat-nav, no. Δεν είναι η μοναδική φορά που συνάντησες την Dorota? No, actually, I've been running a special offer on portraits since she came in for a studio session. Wait there. Θα μας φέρει τις φωτογραφίες? Αν είναι constipated, δεν ξέρω, να σου πω την αλήθεια. You can see. Ναι. There's photos here. Her on the cello. Now this one's in colour. Beautiful hair. Oh, legs wrapped around. Another one here. Oh, hang on. Do you see what I see? Στην έπεφτε. Τι βλέπεις εσύ? Nothing. She's just a very attractive girl. That's all. Δεν μας τα λες καλά, Ζαχαρία? Ήσουν φίλος με την Violet Gallagher. Friends? Yes. I know Violet very well. Μήπως ήταν αυτός την τουλάπα? Violet takes it very well, actually. I like him like that. With a frosty exterior comes a soft, warm center. I'm sorry, my analogy wasn't explicit enough for you. Αυτός κοιμάται με την ξενοδόχο. We have sex. Αν έχεις πάρει άλλες φωτογραφίες στην Dorota. What do you mean? Μου το είπε η Violet. Violet needs to mind her own business. I didn't want to mention them out of respect for the dead. You've heard of boudoir photography. Ακούσε τι έγινε. Αυτός γλυκάθηκε με την πιτσιρίκα, κάτι πήγαν να κάνουνε, ζήλεψε η άλλη και την σκότωσε. Yes. DeRota saw my boudoir set and asked me to take some shots. It's all very tasteful. A lot of women have them done as gifts for their husbands or boyfriends or girlfriends, I suppose. Ή να πήγε τόσο μακριά ώστε να την πέσει στην Dorota. She didn't say. Her boyfriend, I assume. Θα ρωτήσουμε τον boyfriend αν είδε τις φωτογραφίες. Πού ήσουν εσύ χθες? Here. I'm usually here most nights. Έχουμε κάποιον που μπορεί να το επιβεβαιώσει? Only the roof rats. Φέρε μου ένα roof rat. Δεν περίμενες να το ζητήσω, έτσι? Φέρε τώρα ένα roof rat. Οκ. Πάμε στον Όσκαρ. Έλα εδώ ρε χλεχλέ. Ήξερες για τις φωτογραφίες? No. Who's that? Πήρε φωτογραφίες στην Dorota. Okay, so this is that guy who's connected to Dorota. Took pictures of her. Were they sleeping together? Περίμενε. Δεν ξέρουμε.
You can tell me if she was. I don't care. Look, I mean, if you're going around asking all these questions, if you find out anything like that, I want you to tell me. Σε πω παλικάρι, μα το ξέρεις, αν σου κερατάς. Φυσικά. Thanks, Sam. Don't let me mourn if I shouldn't. Σου έδειξε η Ντορότα boudoir photos. So what? Boudoir photos? Δεν ήταν γι' αυτό να. She sent some private photos to me by phone. Do you mean them? Μπορείς να μας τις δείξεις? Όχι, professional. Τι εννοείς private? Private τσικ-τσικ. Όχι, professional. I get it now. That's why you're asking about Zach Weston. Maybe I should pay him a visit. Κλατς, και έχουμε ήδη ξεκινήσει μια μικρή φωτιά στην άκρη του χωριού, όπου σιγά σιγά θα απλωθεί και θα καταναλώσει τους πάντες. Πόσο μου αρέσει, πολύ ενδιαφέρον το παιχνίδι αυτό. Για πάμε τώρα στη Βιολέτα. Η βενζίνη για τα πήγαινε, έλα πόσο πάει. Είναι καινούριο τώρα αυτό, δουλεύει με μπρόκολο. Για να ξαναμιλήσουμε για τον Ζακ Weston. Do we really have to? Έλα τώρα που δεν θέλεις. Εκτός αν σε απάτησε με την Ντορότα. Λέει ότι κοιμάστε μαζί. How vulgar. Yes, I suppose that is what he'd say. But I've never let him lay a finger on me. He says we're in a relationship, but he doesn't act like it. Όπα, τι εννοείς? Έτσι όπως το είπε ο Ζακ, σε έχει κάνει σουρωτήρι. Τι εννοείς why doesn't he act like it? Κοιτούσε και την καμιά άλλη? He thinks he's irresistible to women. Είναι? No. Αυτό που είπα έγινε. Τι είναι αυτό? Δεν θα γίνουμε παιδάκια, είπαμε. Εσύ ποιανού είσαι τώρα όμως? Και γιατί είσαι τόσο άσχημο? Και γιατί έκανε αυτόν τον περίεργο θόρυβο? Λογικά δεν θα έχω κάτι να πω με αυτούς. Sam, look, I can't talk right now. I'm doing phone readings. Gotta pay for a John somehow. Lexi's locked in till 8 too. I can sort you out afterwards, yeah? Ψυχούλα μου, πάνε δούλεψε. Να βγει το Αμερικάνο. Πάμε στον Rain που δεν δουλεύει. Πώς είσαι έτσι κάθε φορά που μπαίνω, ρε? Birmingham. Fine, Sam. Birmingham. Mercury took us to Birmingham. Και τι έγινε εκεί? We didn't know what for. We never really know what for. But we turned up. It started with a girl, Ginny. She was South African. Mm-hmm. I only mention it because that was its thing. Its thing? Yeah. We didn't know at the time, but in hindsight, it was after South African girls. 3 to be exact. The Traveller wanted 3. Και γιατί ήθελε 3 ο Traveller? You should ask Bronwyn. She's the one that knows about rights. I just know it normally involves 3 and all 3 share a common attribute. Για μίλησέ μου για τους Travelers. Αυτό θα κάνουμε μετά, Κωνσταντίνε. Να γίνουμε Ζάκ και πάμε στη Βιολέτα. Για να δούμε τι συζήτηση θα γίνει μεταξύ τους. I guess you might call them demons, in as much as they can get inside us. They come from other worlds. Ρε, μήπως είμαστε Traveler? Γιατί δαίμονες? Some religions talk of demons, but they don't actually exist. Travelers can get inside us and make it look like we're possessed, hence the demons. Και οι Travelers μπαίνουν μέσα μας? Yes, disturbingly. Βαθιά. It's actually a lot more complicated than that. They choose a reality/universe where they actually evolve to become the person they're possessing. So they jump in a few million years before our timelines intersect. Εμείς μόνο στη Βιολέτα θέλουμε να μπούμε. Γιατί? Τόσο πολύ σας άρεσε κοκκινομάλα. They can't just jump into someone.
It takes a few hours for that. They make the decision before they travel, which is why we can catch them. Οπότε ουσιαστικά αντικαθιστούν αυτόν τον οποίο να σκοτώσουνε. Yes, probably. The tarot doesn't just sat-nav us to normal murders. Του ξέρεις τον Weston? I met him yesterday, doing the rounds, looking for reading work. Actually, oh no. He did mention the rota. He said there was this girl he was planning to meet up with. Said she was alone every Monday night because her parents go to the cinema. Do you know what that means? It was the rota short. Ενδιαφέρον. Πάμε στο δωμάτιό μας. Γίνε ο Ζακ. I'm Zach Weston. Just sharpening my powers of persuasion. Ωραία, για πάμε τώρα πάμε με Liv, για πρώτη φορά το ίδιο πράγμα πατάω. Ζακ, για πάμε στη Violet. Zach. Όπα. What are you doing here? Γυάλισε το μάτι της, είδε τη χαμόγελε. Τι φάση, γιατί ρε? Why don't you want anyone to see me? What? You're the one who said we shouldn't be seen together. What are you doing here? I wanted to make sure we were still okay. Μπράβο, το παίξουμε έτσι, τους κάνουμε παντρεμένους μέχρι να τελειώσει το παιχνίδι. What did you do? What did you say to Sam? Everyone's talking about Dorota. Are you happy Dorota's dead? Όλοι μιλάνε για την Dorota. I know. But I suppose people like that attract trouble. People like what? Is that why you killed her? Νομίζω ότι είναι πολύ straightforward αυτό και θα στραβώσει. Επίσης δεν θέλω να γίνει στραβή αν την έχει σκοτώσει ο Ζακ. Αλλά αν την έχει σκοτώσει αυτή, αυτό σίγουρα είναι κάτι το οποίο θα την ταρακουνήσει. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι πιο της στιγμής. Θα πάμε το people like what? Homewreckers. Anyway, I hope you didn't just come here to talk about Dorota. Όχι, ψυχή μου, για σένα ήρθα, αγάπη μου. Are you happy Dorota's dead? Θα σταματήσεις να φτιάξεις τη ζώνη σου κάθε λίγο και λιγάκι με σπάς τα νεύρα. I didn't say that. But we both know what Dorota was like. She practically threw herself at you. Γιατί το πιστεύεις αυτό? The boudoir sessions. Some girls get the wrong idea. I saw how she was looking at you. She wanted it. You were there. You were there. No, silly. But I saw the photos. Πού τις είδες? Και είπε ότι αυτές τις φωτογραφίες τις είχε στο δωμάτιό της η άλλη. Άρα μπήκε στο δωμάτιό της και είδε τις φωτογραφίες. Λείπει από το σπίτι του. Πώς δουλεύει αυτό ακριβώς? Λείπει από το σπίτι του. Σίγουρα του την έπεσε την Dorota, δεν είναι καθόλου λιγούρης. Όχι, σίγουρα αυτός έκανε τέτοιο. Πάμε λίγο στο δωμάτιό μας. Άμα σαν αυτήν επισκεφθούμε τον Ζακ. Hello, I'm Violet. I'm Violet. Για να δούμε τι απόκριση θα έχουμε. Well, hello, gorgeous. Πού σε ρε... I came over Και με last θυμίζει night, τον but τέτοιο, you τον weren't here. Πεπέ Λεπιού. Did you hear? I came over Εδώ. Well, that explains why there was no answer when I called you. I was definitely here. Άκουσες για την Dorota? Everyone in town's heard. She's a local celebrity now. Local?
Were you sleeping? Violet? Of course not. I only have eyes for you. That's not what I heard. Έτσι. This again. I told you, I'm not seeing anyone else. I have gorgeous women in my studio all the time, but you're special. Not because you won't take off your clothes, I'm expecting that at some point. It's just, you're so clever and well educated. And the icing on the cake. Ποιο είναι? You're the most beautiful woman I've ever met. Πόσο σάχλας. Πόσο σάχλας. Μπράβο, παλικάρι μου. Πόσο σάχλας. Γεια σου, μικρή gamer. Για πάμε λίγο να γυρίσουμε σαν Σαμ. Να πάμε και με κάποια άλλη κοπέλα στο στούντιο να δούμε αν είναι πέφτουλας. Λες να κάνουμε τέτοιο σκηνικό? Γιατί δεν μπορώ να διαλέξω καμία από τις άλλες, γιατί δουλεύουνε. Περίμενε. Τώρα σαν Σάμ όμως θέλω να πάω στην Violet. Δεν μπορούμε να καρφωθούμε. Να πούμε ότι ξέρουμε ότι είδες φωτογραφίες. Εσύ ακόμα δουλεύεις? Ακόμα δουλεύει. Και η λέξη ακόμα δουλεύει. We've got to stop meeting like this. Seriously though, Sam, I'm working. Can't it wait? Just give me to 8, okay? Okay, μια ώρα δηλαδή. Είσαι off. It's 8 o'clock and time for another August update. Police investigating the death of 21-year-old Dorota Shaw have said there's no evidence to connect her boyfriend to the murder. Chief DuPont's statement was delivered in response to speculation from local residents that it was a crime of passion. Ήταν crime of passion. Ms. Shaw's strangled body was found by her mother around 10 p.m. last night in what the chief is calling a Βάσει όλων των γνώσεων που έχω πάνω σε forensics, η σκηνή του πτώματος εκεί πέρα επιβεβαιώνει ότι ήταν crime of passion. So if you're heading out, you might want to take a jacket or a cab. Or wear the jacket in the cab. That's 8 o'clock with Poe and Monroe. Πάμε σε επόμενο κεφάλαιο. Πώς αν περιμένουμε μήπως και πατήσει κάποιον. Όχι μωρέ, πάμε επόμενο. Sam. Όπα. I've got news. Έκανες τα raw reading? We've done a reading. Five of Swords. So Five of Swords. That's the same card as yesterday. Και θα πέσει για τον Sam. Είδα και δεν νομίζω. This doesn't look good. It's fine. This happens all the time. There are 78 cards in a deck. The same ones come up a lot. I get it, but we drew the exact same cards yesterday. What are the odds of pulling all three again? 1 in 474,552. Είναι και εγκύκουλας. I know. I get asked a lot. Και η τελευταία. That's the Ten of Swords. It's happening again. There's going to be another murder. Then Lexi did her thing, and now we have a name. Alice Monroe. Ποια είναι η Alice Monroe? Δεν είναι νεκρή. Sam, let me bring you up to speed. I know what you're going to say, and I don't want to hear it. I've arrested Bronwyn. She's named a second victim, and as far as I'm concerned, the safest thing to do right now is have her behind bars. Those tarot readers have been
doing my head in all day, talking to me like I'm a suspect, asking ridiculous questions, and then denying they've seen me at all. So what's done is done. If anything, I've just made out a Σε έχουμε βάλει όλους φυλακή. You can go. Να σε καλά, σε ευχαριστώ. Έλα ρε φίλε, δυστυχώς δεν θα μάθουμε ποτέ τι έγινε. Γιατί αυτή τη στιγμή τελειώνει το live. Μπορούμε να το συνεχίσουμε κάποια άλλη στιγμή. Θα εξαρτηθεί από εσάς και πόσο πολύ το θέλετε. Αλλά για τώρα θα σας καληνυχτήσω. Καλή συνέχεια στη εβδομάδα σας, παιδιά. Θα τα πούμε αύριο το μεσημέρι εμείς και μετά στο βραδάκι στο Τρόβο για να συνεχίσουμε το ταξίδι μας στο άθλιο πανβρώμικο Detroit. Οκ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα για ακόμα ένα βράδυ. Φιλάκια. Αντίο, παιδιά.